Эшъёс, ӟечбуресь! Туннэ интернет телеканалмы, кудӥз нимаське Даур ТВ, нуэ меӵ репортаж «Аксион» культура дворецысь. Туннэ татын, малы ке шуоно, Иван Котельниковлэн юбилей концертэз, нимаське со «Сыӵе, кыӵе вань». Ойдолэ пыром, учком, мар пушказ, мар луоз, вераськом адямиосын. Умоесь, тӥ концертэ вуиды-а? Валамон. А кыӵе концертэ вуиды? А? Кыӵе концертэ вуиды? Ми Корниловлэн юбилеяз вуимы. Котельникова. Котельникова яке Корнилова? Котельниковлэн. Она Корнилова увидела и Котельниковлэн концертаз. Андрей Котельниковлэн. Иван. Юбилеяз. А, Иван. А, Иван Котельников. Да. Иван Котельников. Кытысь вуиды тӥ? Городысь. Ижын улӥськоды? Да. Ижын улӥськом. А, валамон. Ми ветлӥськом, со одӥг концертсэ но ум келляське. Да. Ми удмурт концертъёсты одӥгзэ но ум келляське. О, да. Зол. Ми яратӥськом ветлыны. Наш удмуртский язык надо знать. Да. И помнить его. И говорить на нём. Вераськыны быгатӥсько, но туж урод вераськисько. Ярам, тау, тау. Спасибо. Вот сыӵе тунсыко адямиос ветло удмурт концертъёсы. Умоесь, тӥ концертэ лыктӥды-а? Ми Даур ТВ интернет-телеканалысь снимать кариськом репортаж, кызьы Иван Котельниковлэн концертаз лыкто адямиос, мар малпало со сярысь. Здравствуйте. У нас здесь перекус. Тӥляд кызьы нимды? Ма сиське, мон уг люкетӥськы. Мы с Баграш-Бигры. Валамон. Его дочка в наш садик ходит, в нашу группу, так что мы как группа поддержки. А удмурт сямен вераськиськоды-а? Вераськиськом. А малы вераськиське? Мон... Ну. А, ты как спросил, так я сказала, по-русски мар. Малы мон удмуртэн юай? А, улком одӥг, о, стань мар ещё. Татчы берыктӥське но. Тӥни отын снимать каро асьмемыз. Улком ми соин одӥг гуртын. Да. Со Бигра садике нылзэ ми доры нуллэ. Бигра клубын но умой выступать. Да. Соин как бы группа поддержки, мар-а шуод ни. Ну, за своих болеем. А тӥ трос кузя вуиды-а? Ну, ӧвӧл, тани Биграос ми татын. Ну, тани вань ещё, вань, мукетъёс лыктэмын. Ну. Автобусэн яке нимаз машинаосын вуиды-а? Ми на такси приехали специально, да, да. Зол, так зол, что зол. Концерт этого стоит, шуизы, так что. А мар уд пыриське? Вазь. А, вазь ай. Ну, ярам. Вазь ай. Вот ярам. Бананы, бананы. Ческыт мед кошкоз, ярам, уг люкеты. Адями дасяськыса лыктэ концертэ. А, вот али пыриськом «Аксион» культура дворецэ пушказ, отын шунытгес. Вераськом артистъёсын, учкисьёсын. Ойдолэ, ойдолэ. Тӥ но пыре. Тани али час, концерт кутскытозь кылиз на час мында. Калык каллен-каллен люкаське, и ог ӝыны час ортчыса татын луоз ни быдэс зал, быдэс фойе. Нош али ойдолэ пушказ пыром, сцена сьӧры, катанчи сьӧры но удалтӥз ке, пыралом. Даур ТВ, калыкен артэ. Эшъёс, эшъёс, али тодады вайытӥсько, асьмеос «Аксион» культура дворецын, кытын ортче Иван Котельниковлэн юбилей концертэз. Татын мар ке но каре Вероника Ваулина, мар тӥ туннэ татын кариськоды? Мон татын просто ветлӥсько. Чебер буяськыса. Ну, зэмзэ вераса, мон нуисько Ванялэсь концертсэ туннэ. Мынам луозы ог дасо образъёсы пӧртэм. Туж тунсыко, Вероника. Мон яратӥсько дӥськутъёсме вошъяны. Только эн вунэтэ, та концерт сӥземын Иван Котельниковлы. Ну вот, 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 созэ вунэтыны кулэ. Я, озьы медаз лу вал. Я, шудбур. Учком тӥ сцена вылысь. Мон трос уг поты, ог дасо пала гинэ просто пӧртэм дэремен, и всё, больше мон-то мар. А тӥ ӧтёды Алёна Тимерхановаез татчы, али пыриз-а? Алёна, тонэ интервью. Сейчас со потэ. Ачиз, ачиз Алина Тимерханова. Тӥ понна туннэ интервью сётэ Алёна Тимерханова. 2 минут гинэ вераськом тӥледын, кыӵе мар ужъёсты, кыӵе мар кылӥськоды, вылӥськоды. Умой, туж умой. Туж бадӟым тау. Зол дыртӥськоды-а? Ну, дасяськоно вал, кӧня ке. Туннэ концерт нимаське Иванлэн, сыӵе, кыӵе вань. Кыӵе со сыӵе? Ну, кыӵе вань, сыӵе вань со. Кыӵегес? Кыӵе? Ну, кыӵе? Кыӵе со сыӵе? Пӧртэм со. А, точно. Тау, тау. Сое уг ни люкеты, буяське, яке тӥ буяськемын ни? А? Буяськемын. Ну, дасяське, дӥсяське. Уг-а? Дӥсяське. Я, ладно, мын ни. Тау. А татын пуко озьы ик артистъёс. Татын пуко воргоронъёс, ойдолэ пыром. Эшъёс, Даур ТВ интернет-телеканал татын басьтэ интервью, репортаж лэсьтэ концертысь, кулиса сьӧрын кызьы мар ужъёс мыно. Та кинэн, ойдо, Егор бордысен. Кыӵе мар ужъёс, Егор? Умой. Салам вералод-а Даур ТВ учкисьёслы? Тӥни отын. Верало. Ну, вера. Салам. Ну и тырмоз тӥледлы, гажано учкисьёс. Тӥляд мар? Тӥ Егорлэн атаез. Озьы. Тӥ мар вералоды? Ну, ваньмызлы салам. Весь ваньмызлы приятного просмотра. Может, Иван сярысь мар ке вералом, малы ке шуоно, туннэ солэн концертэз ук. Мар бон сярысь, со сярысь вералом. Со сярысь весь ваньзэ, наверное, тодо ни, мар со, со и татайзэ. Всё, валамон. Нош Андрей Корнилов мар вералоз? Яке кин сярысь? Ну, Иван Котельников сярысь. Марзэ бон именно вералом? Хоть ӟечкылан кылъёс кыӵе ке но. Мон сое туннэ ӟечкылай ни, тырмоз. Туж тау, воргоронъёс. Туж тунсыко вераськон туннэ милям пӧрмиз воргоронъёсын. Ярам, тау бадӟым. Ми азьлань мыном. Эшшо кинэ ке пумиталом, оло. Ӟечбуресь, али тӥ дыртӥськоды яке уд? Умой. Уд-а? Уд-а. Ачиз Катерина Кенӟали туннэ лыктӥз концертэ, озьы ик Иван доры. Тӥ туннэ кинэн кырӟаськоды? Юля Павловаен кырӟаськом. Мае кырӟаськоды тӥ туннэ? Ми кырӟаськом туннэ «Ойсэ ты, ойсэ» шуэм кырӟанмес, собере «Ныл келян гур» и про любовь. Яратон сярысь. Яратон сярысь. Иван сярысь мар вераны быгатӥськоды? Туж умой пияш, шулдыр пияш. Мар вералод солэн туннэ вордскем? А, нокинлэн мар ке верамез уг поты. Озьы гинэ вералод? Озьы гинэ вералод, да. Ну, салам ойдо вералом Даур ТВ интернет-телеканалысь учкисьёслы. Ага. Бадӟым салам ваньдылы. Ми тӥледыз яратӥськом. Учкелэ милемыз, милесьтым кырӟанмесыз, кырӟанъёсыз, кызьы ми кырӟалом, кызьы ми шулдыртом тӥледыз, яратӥськом тӥледыз. Эшъёс, тани потӥз Юлия Павлова, ачиз. Мар луиз тӥледын, Юля? Та трос ӧм ни адӟиське, мар со дыр ӵоже тӥледын луиз? Мар вискын? Ну, кыӵе ужъёсты? Ужъёсты туж умой. Тӥ туннэ мар кариськоды, мар кариськоды туннэ татын? Вообще туннэ мар кариськоды? Ӝыт. Шуак-дуак. Туннэ ӝыт ми татын кырӟаськом. Катяен дуэт, озьы ик. А тӥ кемалась ини дуэтэн кырӟаськоды? Катяен кемалась. Мон нырысьсэ малы ке кылӥсько. Туж жаль, нырысьсэ кылӥськоды шуса, Саша. Туж жаль. Вот, учкоды. Кыӵе вормонъёсты творчествояды вань? Ой, ну, вормонъёс трос, но мон уг яратӥськы со сярысь. Дышетӥсь ярам. Шуом, ну, кылем арын тани чапак та дыре сётӥзы самой устоез дышетӥсь. Россиысь самой устоез дышетӥсь шуыса. Ним. Кыӵе предметъя? Фольклоръя. Аслам фольклор ӧнеръя. А вот мон малы ке со сярысь уг тодӥськы вал, Юля. Соин ик ватса ведь улоно ӧвӧл, шара верано сыӵе бадӟым вормонъёстэс. Уг яратӥськы ушъяськыны. Вот кулэ. Сётӥзы но, шумпотӥ, шумпотӥ. Ну, араз ог пол, араз ог пол ке но яра дыр. Яра дыр. Ну, нуналлы быдэ озьы ведь, озьы ушъяськыса уд ветлы. Яра но дыр. Куддыръя. Ойдо, Иван Котельниковлы кыӵе ке ӟечкылан кылъёс, может, люкаськизы, тырмизы ни, оло, пушкад, может, верамед потэ. Ну, со сыӵе Солэн творчествоез, сое весь бурдъя шуыса учкисько мон. Со сыӵе кельше, со тани туннэ одӥг сюлмаськон мылкыдыз но ӧвӧл. И яратэ со сценаез, зритель сое туж яратэ. Соин ик солэн учкисьёсыз мед лыдзы тросгес но тросгес мед будоз, мон шуысал. Вожъяськыса медам учке, капчи мылкыдын, озьы ик со кызьы ке сюлэмзэ сётыны быгатэ. Учкисьёс но солы озьы ик мед сюлэмзэ сётозы. Учка, тон шуиськод, сӥзиськод солы тросгес учкисьёс, кылзӥсьёс, нош Аксионэз тани соос мырдэм тыризы ни туннэ. Ну, собере тани, оло, Йӧ дворецэ выжом-а, мар-а, оло, собере? Кин тодэ, оло, Йӧ дворецэ выжоз ни. Собере азьланяз но азьланяз, будоз но будоз. Собере Москвае кошкоз. И ми кылём татын кырӟасьёстэк. Ну, кин тодэ. Вот тау, вот тау таӵе зэмос сӥзён понна. Туннэ понна нырысетӥез зэмос сӥзён вал та. Озьы-а, я, ярам. 10 адями пӧлысь. Тырши. Зэм. Ну, сӥзиськод, сӥзёно котьку, сюлмысь, шуом, не чебер синъёс понна. Сӥзьыны ещё синме кулэ, синме вераса, сӥзёнъёс вераны кулэ. Тани камера шоры, и озьы ик адямилэн синмаз учкыса, ӟеч синмын учкыса вераны быгатыны кулэ, мыным потэ. Тау. Ярам. Даур ТВ, калыкен артэ. Эшъёс. Эшъёс, эн куалектэ, ява, тылэз мон кысӥ. А то нечего не по сценарию кутскыны. Концерт ӧз на кутскы, ведущийёс ӧз на потэ, таиз чебеляйёсын эктыса татын ветлэ ни. Мон пе сыӵе, кыӵе вань, да вообще пофиг! Сыӵе, кыӵе вань. Хоть кыӵе тон лу, но концертын сценария ужано. Ладно. Давай, ваньзэ ас интыяз берыктэ. Василий, давай! Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тани нош ик адӟиськыны кылдӥз, лэся, нош туннэ пумиськон мугмы но кыӵе шумпотымон, угось ӵапак туннэ зарни кизилимы Иван Котельников вордӥськем нуналзэ пусъе. Ойдолэ, ваньмы ӵош пӧсь но ӟырдыт кичабонъёсын ӟечкылалом сое! Всё, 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 туж умой. Чидатэк возьмаськоды ни дыр Иванлэсь сцена вылэ потэмзэ. Эн сюлмаське, ӝоген потоз. Но нырысь по сценарию. Тодмато тӥледыз юбилярмылэн биографиеныз. Спасибо. Мар гинэ ӧй вал 1988-тӥ арын. Тани мар гожтэ Википедия. На пленуме ЦК КПСС Ельцин выведен из состава Политбюро. Между Эфиопией и Сомали подписано мирное соглашение после 11 лет пограничного конфликта. Папа Римский Иоанн Павел II совершает 13-дневную поездку по Южной Америке с посещением Уругвая, Парагвая и Карамбая. В Москве проходит встреча Михаила Горбачёва и Рональда Рейгана. А в деревне Уйвай Дебёсского района на свет рождается сам Иван Котельников. Вот шузигес ик та Википедия, сам пе, кызьы сам. Типа кыллиз-кыллиз но, шуак малпаз, о, вордӥськоно ни дыр. Арганзэ кыскиз но и потӥз сразу, озьы-а, мар-а? Уг лу озьы. Соин ик, эшъёс, вот ноку но, ноку но эн оске олокыӵе но гожъямъёслы. Анай-атаезтэк нокыӵе Иван Котельников ӧз вордӥськысал. Соин ик ойдолэ пӧсь кичабонъёсын тау каром соослы таӵе зарни перепеч пӧраны быгатэмзы понна. Тау! Табере Ванялы вань сюресъёс усьтӥськемын. Быдэс дунне со азьын. Да мар мон верасько, ачиз кырӟаса мед вералоз. Пумиталэ Иван Котельников! Ӟечбуресь, ӟечбуресь ваньдылы! Сюлмы шӧдэ, сюлмы кылэ, монэн шыпыт малпан гуртэ. Соин ик со бурдъяськылэ, лобаын мын лыптэ шурдэ. Кырӟа ӵошен бурдъёсын, сюлмысь пӧрме усто крезьгур. Шулдыр вӧлме котыръёсын, сюлмысь тӧлӟемыз мон йыргур. Шулдыр вӧлме котыръёсын, сюлмысь тӧлӟемыз мон йыргур. Асьме азьын быдэс дунне, шудмы асьме киосамы. Монэн артэ тон лу гинэ, тонэн сюлмы бурдъяськемын. Чикмыз мыны сётмаса, тон возь котьку ик осконэн. Луид ке нош мынам вӧзам, сюлмы гомӟоз яратонэн. Соку ложен лобом шыпыт, кизилиё уин баме. Юн оскисько, кельшоз тыныд чыгыръяме но чупаме. Тау. Туж бадӟым тау. Тау. Наконец-то микрофон сётӥзы мыным. А то кык номер ортчиз, вераськыны уг яра, пе. Всё по сценарию, мар карод. Ну, ещё одӥг пол ваньдылы шуисько: ӟечбуресь! Давайте кызьы мон яратӥсько, ладно? Ӟечбуресь ещё одӥг пол! Туж умой, туж умой. Туннэ необычный концерт. Нимаське со сыӵе, кыӵе вань. Мон, знаете, все, ну, ӟуч сямен вераса, все эти годы тӥледыз возьы алдаса. Знаете, мар алдай мон тӥледыз? Мон притворялся. Мон был не таким, какой я есть. Нош туннэ мон именно такой, какой есть. Соин ик мон туннэ вообще возьдаськонме куштӥ. Асьме удмуртъёс туж возьдаськисесь адямиос, да ведь? Соин ик мон куштӥ возьдаськонме именно туннэ нуналысен и решил то, что концерт луыны кулэ сыӵе, кыӵе вань именно мон. Соин ик мон туннэ кыӵе ке но, может быть, непонятки выходкаос лэсьтыло, ну, как бы, ну, мон сыӵе по жизни. Мон могу тӥни тазьы карыны, допустим, да, со нормально, со мон. Кыӵе, сыӵе, кыӵе вань. Так что мон туннэ уг возьдаськиськы нокинлэсь но, и мон туж шумпотӥсько, что та мында кузя тӥ вуиды мынам юбилейный концертам. Туж бадӟым тӥледлы тау. И тӥни со опять шузи выходка, видите? Ну, сыӵе, кыӵе вань. Сыӵе, кыӵе вань. Поехали дальше, кошки! Та кырӟанэз трос кин, наверно, уг тоды, да? Ну, кин тодэ, давайте ваньмы ӵош. Эй! Эй! За туманом, за рекою огоньки давно мерцают. По нескошенной тропе я к тебе спешу опять. За туманом, за рекой, а гармошка-то заиграет, и мы вновь с тобой пойдём у реки рассвет встречать. За туманом, за рекой, а гармошка-то заиграет, и мы вновь с тобой пойдём у реки рассвет встречать. И, а да за быстрой за рекой повстречались мы с тобой, где черёмухи цветы были вместе я и ты. Пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега. А когда наступит ночь и в небе звёзды засверкают, сидя вместе у костра, тебя покрепче обниму и, подняв свой взгляд на небо, я желание загадаю, чтобы сбылись все мечты во благо счастью нашему. И, подняв свой взгляд на небо, я желание загадаю, чтобы сбылись все мечты во благо счастью нашему. А да за быстрой за рекой повстречались мы с тобой, где черёмухи цветы были вместе я и ты. Пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега. За туманом, за рекою огоньки давно мерцают. По нескошенной тропе я к тебе уж не хожу. В нашем доме за рекой свет в окошке засияет. Перелад в семье любимой, своим счастьем дорожу. В нашем доме за рекой, а свет в окошке засияет. Мир и лад в семье любимой, своим счастьем дорожу. Да! А да за быстрой за рекой повстречались мы с тобой, где черёмухи цветы были вместе. наши зажгли, а звенящая река целовала берега. А до быстрой за рекой мы встречались мы с тобой, где черёмухи цветы, были вместе я и ты. Пели песни соловьи, и сердца наши зажгли, а звенящая река целовала берега, а звенящая река что? Целовала берега. Тау! Знаете, мон кык толэзь татын ӧз возьма, и наконец-то вуиз. Туж кема кадь потэ, но туннэ со вуиз. Ещё ӧдъян туж кема кутскиз на началоез, так что, ну, ваньмыз умой? Ладно. Просто мон каждый концертын, каждый раз верасько, каждый концертын. То, что тани верай ни вал, что удмуртъёс туж скромный адямиос шуыса, да ведь? Эктыны кин ке потӥз ке, ӵуказе шуозы, что со юэмын вал концертын, озьы ук. Так что та концертын можно эктыны. И мынам ещё сыӵе юан. Вань-а ӟучъёс? Русские есть? Много? Давайте руки поднимем, кӧня кузятӥ. О, ӝыны зал, ё. Ещё туж интересный вопрос. А кто первый раз вообще меня видит? Кто? Есть? О, есть, да? Ну ладно. А первый раз кто слышит? Да? Ну, таиз кырӟанэ туж уже знакомый, мон начинал, да, о, туж интересно. Таиз кырӟанэным мон кутски вообще, потӥ эстрадае, шуод, удмуртский, нимаське со «Чебер нылаше», давайте ваньмы ӵош кырӟалом тазэ кырӟанэз, кошки! Можете эктыны, эктыны вообще. Вообще можете туннэ эктыны. Вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыном ӵоше. Трос чебер нылъёсты пумитай улонам, малпанам нош ялан тон гинэ. Чебересь синъёсыд, муспотон бамъёсыд кемалы кылизы сюлэме. Бен малы мусое озьы возиськод, малы мыным уг поты верамед? Кызьы тынад нимыд кемалась возьмасько, ас поннам гинэ. А, таӵе, кошкимы. Чебер Котельников! Тау! Тау. Иван, эн кошкы. Иванэз ӟечкыланы лыктӥз лулчеберетъя элькун министр Владимир Михайлович Соловьёв. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, кык праздникен тӥледыз! Самой главноез та праздник, ой! Вордскем нунал, пинал, чебер, егит, быгатӥсь. Сомында эшъёсыз, не только та залэ пырыны шуд шедьтэм адямиос, а кӧняез отын черодын вожмасьса сылӥзы. Малы ке шуоно, сое ярато. Ярато. Яратӥськом шуыны уг дӥсьтӥськы, туала улонын кин кызьы валалоз, а ведь. Солэн вот, мон ӵем кылзӥсько, адӟисько, берпуметӥ концертдэс мон тӥлесьтыд Шарканысен адӟи, куке быдэс зал сылыса, Татьяналэн Хохряковалэн юбилейной ӝытэз вал. Султыса кичаб юзы шарканъёс но, можгос но, Завьял ёросысь но лыктэмъёс вал. Мон понна со простой калыклэн, учкисьлэн признаниез, самой дуно оценка, шуод, любой артистлэн. Пинал-а со, пересь-а, ӟуч-а, удмурт-а сямен кырӟа. А Иванэз туннэ не только асьме Удмурт Элькунын тодо, солэн сьӧраз но тодо, ярато, гажало. Соин ик со шудо адями. Инмар чупам сое вордӥськыкыз. Анай-атайёсыз сётӥллям, дышетӥсьёсыз, кин улонъя со вӧзын мынэ, сётӥллям солы улон шоры шонер учкон. Ну и тӥни со характерез, Инмарлэн сётэм мылкыдыз, со котыре лякиз сыӵе адямиосыз, кудъёсыныз ке солы ӟеч но умой улыны та улонын, кузпалэз но, тани эшъёсыз, кин сцена сьӧрын сылэ, кинъёсын концертэ потало. Мон тоже сцена вылэ ӵем потай вал, и пиналгес дыръям лэзё вал ай соку, али уг лэзё. Вот. Мыным это туж важно со, куке артистлэн вань сыӵе единомышленникъёсыз, эшъёсыз, кудъёсыз ке одӥг сямен малпасько, одӥг сямен уло, и одӥг сямен ик сцена вылын но асьсэзыз возё. Иванлэн сыӵе. Мон тодӥсько, что та нырысетӥез сыӵе дунъет, шуом, Иванлэн. Ортчоз куинь ар, чида, Ива. Собере ми нош ик тӥни та темае берыктӥськомы, малы ке шуоно, улон азьланьтӥське, и мынам туж потэ, та выллем адямиос палэнэ медаз кыле. Ар ортче ук, со шаблы. Время туж шаблы ортче. А собере пенсие потон азьын, вот, кулэ вылэм шуса, малпаськыса, медаз сюлмаськы та адями, а со малпанъёсыз выль кырӟанъёсы но, выль концертъёсы мед кошкозы шуса. Ми малпаськом, что как раз дырыз дыръя асьме Удмурт Элькунлэн данъян пуз, чебер ук ведь? Мыным кельше, мынам таӵеез ӧвӧл ай. Данъян пуз. Министерство культуры Удмуртской Республики за большой вклад в развитие и популяризацию национальной культуры. Тӥ мон сямен ик тросты уд тодӥське, тодӥськоды Иван Котельниковез, но мон верало, тӥни та данъян пуз кузьмаськом Иван Витальевич Котельниковлы. Иван Витальевич, шуд но тазалык, тон молодец. Тау. Спасибо. Так держать, Иван. Спасибо. Давай. Золгес! У! Иди. Молодец. Тау бадӟым. Со туж неожиданно, конечно. Туж бадӟым тау. Эшшо одӥг ӟечкыласьмы, продюсер национального проекта «Эктоники» Влад Горжак. А ты подарок принёс? А, есть, да? Ну, тогда на. Добрый день, уважаемые друзья. Спасибо. Слишком много тут было на удмуртском. Я, конечно, в этом варюсь уже 12 лет, и мне отрадно наблюдать, как идёт становление. Внесу свою такую небольшую лепту на русском языке, простите меня. Иван Витальевич, простите. В день рождения. Да, в день рождения можно. Вообще, октябрь у нас насыщен на события. Вчера мы привозили Гарика Бурита. Если вы его знаете, можете поаплодировать. Да. Выходец с Ижевска, сейчас артист российского уровня. А сегодня полный зал, только в другом месте, у Ивана Котельникова. И это благодарность вам, зрителю, за то, что вы поддерживаете артистов. Для меня, как и для артистов, это главная награда, потому что что даёт стимул дальше писать песни, творить, правильно Владимир Михайлович сказал, популяризировать, потому что это важное слово, важные слова, с которыми мы идём последние 15 лет, да, Вань? Даже больше, 20. Ты вообще с рождения. Да, на этом поприще. И что Гарик Бурита, что Иван Котельников, для меня это такие фундаментальные люди, на которых я смотрю, на которых я сам хочу равняться. Я сам не артист, но стараюсь следить за ними. Много говорю? Нет. Спасибо. И дай Бог, чтобы это был малый зал, а в будущем мы взяли «Зенит», чтобы Иван Котельников выступил на «Зените», собрал многотысячную публику с нашими коллегами, друзьями по сцене, и дальше поехали по другим регионам. Также собирали большие залы, большие стадионы. Вань, с днём рождения! Ты лучший! Мы тебя любим! Твори больше! Спасибо! Спасибо! Тау! Ещё одӥг пол тау. Анастасия, ты чё? Ты до конца не будешь сидеть, что ли? Так сяськаос в конце же. О. Тон малпаськод, концерт быре ни-а, мар-а шуса? Ты думаешь, что конец концерта уже, что ли? Нет, да? Спасибо за вечер шуиз, но мон всё, что ли, уже уходит. Спасибо. Туж бадӟым тау. Спасибо. Мар бен, эшъёс, азьланьтӥськом концертмес. Концертмы туннэ огшоры ӧвӧл, со туж аспӧртэм, чебер. Туннэ татын вань колонкаосысь крезьгур чызъяське. Вань микрофонъёс ужало, вань лампочкаос ӝуало. Ох, пиштозы ке, пиштозы ни туннэ. Ох, умме но усьыны уд ворме та концерт бере. Нош али дасялэ киостэс, угось мон та концертэз огнам уг нуы. Али мынам юрттӥсе потоз. Кин меда со? Кин со кышномурт? Со кемалась тодмо ни Иванэн. Соос ӵемысь ӵош концертъёсын ужалляло. Характерез туж боевой солэн. Туж яратэ конкурсъёс но пӧртэм викторинаос ортчытъяны. Пумиталэ Иван Котельниковлэсь юбилейной концертсэ, мыным нуыны юрттоз «Ури-бери». Ӟечбуресь, ӟечбуресь, гажано эшъёс, дэбесъёс, алнашъёс, пургаос! Вань лыктэм калык, ваньдылы бадӟым, бадӟым, бадӟым салам. Кыӵе мылкыдды, умой-а вуиды? Богдан, та палысьгес монэ снимать карыны эшшо. Я не понял! Что за хонорик но молорик потӥзы татчы? Тодматсконмес озьыен исаськом бордысен кутскиськом шат, красавчик. Спасибо за комплимент, конечно. Комплимент ӧй вал со. Конечно, котькудӥз ӟичы аслаз выжыз понна сюлмаське. Лэзь ай отын фоном крезьгурдэ, мед мыноз. Так, ладно. Тон кин вообще? В смысле, тон монэ ӧд тодма шат? Мон вау, вау, веднась, алдась, улӟытӥсь, ведӥн кылэз ке тодысал, сюлэм пуштэ бугыртысал, небӟытысал лек куарадэ, сиялтысал керӟег сямдэ. Малы мон вообще тонэ тодманы кулэ? Мон асме ӵукнаосы не каждый раз тодмасько но. А озьыен, тон шуид, Ваняен пе ӵош ужа, кемалась тодмо ини, ми соин сюанъёс, юбилейёс нуиськом, если что. Так-то мон «Ури-бери» Орина сярысь верай. ОАО «ОГРНИП Удмурт концерт» организациын со мынам постоянной партнёре, со мынам боевой подруга, так сказать. Туннэ со татын уз луы, кошке кытчы ке, лэся. Кытчы? Уг тодӥськы, по тракту-а, мар-а шуиз, ассэ воштыны куриз. Кинэн воштыны? Монэн, уйбыртӥсен, ботиртӥсен, ӟабыльтӥсен, пальтыртӥсен, сальтыртӥсен. Да кин тон всё-таки? Пӧзись пурты мон перышта, кыллы бырем пӧтьырна, журналист, телезвезда Вероника Ваулина! И малы мон тонэ тодыны кулэ? Мон малпасько, толкез ӧвӧл тонэн вераськыны, Богдан та паласен эшшо снимать кар на монэ. Мар мон борды тебедӥд ини тон? Котькинлэн аслаз ужез, кин ке валес вылын ужа, кин ке кырӟаса ветлэ, кин ке тани ботиртэ, кин ке сцена вылын. Тон телевидениын ужаськод шуиськод, да? Телевидение. А то снимать кар шуид но, мынам малпанъёсы мукет ӧре кошкизы. Ну, валамон, мон тыныд ӧй кельшы озьыен. Ӧвӧл, ну, тон, в принципе, ничего. Нормальный, но мыным кулэ ваньмыз сценария мед мыноз шуса, валаськод-а, не по сценарию али кошкимы. А мар отын тынад сценариядъя озьыен? Кырӟа Иван Котельников. Ну, озьыен, вераськом озьы ик тынад сценариедъя. Мынӥськом гожтэмедъя. Мӧзмон но вунэ, кайгу басылме, вань-а ке артэ, мылкыд пиналме, вож потон но небӟе, вань-а ке артэ, кырӟан чузъяське, улон азинске, вань-а ке артэ. Озьыен, эшъёс, тӥ понна нош ик кырӟа Иван Котельников! Кстати, кин ке заметил-а костюмме вообще? Со нимаське чешуйчатая. Ну, короче, чешуя. Со может быть золотистым, если плохое настроение, может быть чёрным, может быть полосатым, если вы в душе зебра или что-нибудь. Ну, интересный, да? Татчы можно рисовать тын но мар ке. Знаете, вот али последний куазьёс вал сыӵе марымесь, да, зорыны кутскиз, да, куинь-ньыль нунал зорса улӥз, да. И мон малпасько, неужели вордӥськем нуналын таӵе зороз? А нет. Туннэ шумой куазь. Но кырӟан зор сярысь. Надя Иванова татын-а мынам, кытын со? Татын-а тон? Ой, очки дӥсям ни, ост. Ладно, таиз кырӟан нимаське «Ӵукнаысен зоре, зоре». Даже быбыльёс сайказы, адӟид-а? Мон гинэ ӧй учкы синъёсад. Бергало вал ваньмыз котырад. Сюлэмы шӧдӥз мынам сотэк. Нокытчы уд кошкы тон монтэк. И ваньмы кин тодэ, давайте. И ӵукнаысен зоре, зоре, сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре, зоре, сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, асьмеос тодматскыку. Вай кидэ, ӵошен гинэ мыном. Та зорлы ӵошен гинэ паймом. Яратон сётэ ини инбам. Тон луод котьку мынам вӧзам. Ӵукнаысен зоре, зоре, сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре, зоре, сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, сётэ сюрес ингылтыса. Ӵош луом котьку мед шуыса. Мед зороз эшшо золгес, юнгес. Пыӵалоз яратон кужмогес. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайгу. Та зор ӧй вал меда соку, асьмеос тодматскыку. Та зор ӧй вал меда соку. Тау. Туж бадӟым тау. Ну, мон, конечно же, воксё огнам туннэ ӧй вуы. Вы уже, наверное, догадались, да? Что мон воксё огнам ӧвӧл, мынам вань туннэ куносы. Соос трос ӧвӧл, но всё-таки вань. И первоез куное мынам со пичи артист, со будущий артист, будущий танцор. Куке но, может, монэ но воштоз. Мон же весь егит уг лу. Ну, мон егит ай. Мар со 35, мон егит. Мынам ещё впереди очень много лет. Таиз куномы самой пичи. Нимыз солэн Егор Маштаков, пумиталэ! Ӟечбуресь, эшъёс! Ӟечбур, Егор! Мон кадям ик скромный. Та кырӟанэ ми сярысь, удмуртъёс! Вай узыр музъемлэн одӥгаз сэрегаз верантэм югытэсь ӟардонъёс. Вашкала дырысен дауръёс пыр уло, Инмарез данъяса удмуртъёс. Сяськая ӟеч музъем тюрагай жингыртэ, мар кулэ на милемлы, удмуртъёс. Вылэгес ӝут йырдэ, яраты улондэ, юнматы лулпушкад удмуртлыктэ. Ӝутӥське со вылэ, нодлыко но чидась, секыто даурысь сӥзёнэ. Мылкыдзэ усьтыса, эриклы со туж дась, со удмурт, со ужась калыке. Сяськая ӟеч музъем тюрагай жингыртэ, мар кулэ на милемлы, удмуртъёс. Вылэгес ӝут йырдэ, яраты улондэ, юнматы лулпушкад удмуртлыктэ. Шулдыргес! Удмурт пи яке ныл мемейзэ яратэ, со гажатӥ кай сюрессэ. Басьтыса ческытсэ, умойзэ кельышсэ, азьланьтэ удмуртлэсь кадырзэ. Сяськая ӟеч музъем тюрагай жингыртэ, мар кулэ на милемлы, удмуртъёс. Вылэгес ӝут йырдэ, яраты улондэ, юнматы лулпушкад удмуртлыктэ. Сяськая Бадӟым тау. И кырӟало эшшо одӥг кырӟанме на. Мылкыды куриське кытчы ке, кыдёке, тулыслэн сайкатӥсь кужымаз. Вазь ӵукна келяльмыт лысвуос кечылтыт, туношмес ке шудэ буртчиназ. Лул-сюлмы пачылме эктыны куриське, эркана ковмырын мылкыды ӝутске. Чебер ай тулысэм, нырад шундыен, пальпоно лысьыостэн кузьмаськод. Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Шулдыргес! Музъемлэн небытэз пыдултӥ буш ӝутске, макем вож нюлэсъёс но тэльёс. Серектэ шуныт зор, малпанъёс туж задор, шулдыресь асьме пал интыос. Лул-сюлмы пачылме эктыны куриське, эркана ковмырын мылкыды ӝутске. Чебер ай тулысэм, нырад шундыен, пальпоно лысьыостэн кузьмаськод. Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Тулыслэн шокамез, чангесэз, ческытэз, выль ивор кадь шуныт вӧлдӥське. Котькуд лул пыр потэ шумпотон со вае, яратон мылкыдэн биниське. Чебер ай тулысэм, нырад шундыен, пальпоно лысьыостэн кузьмаськод. Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Шулдыргес, эй! Чебер ай тулысэм, нырад шундыен, пальпоно лысьыостэн кузьмаськод. Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Чебер ай тулысэм, нырад шундыен, пальпоно лысьыостэн кузьмаськод. Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Бадӟым тау. Егор Маштаков! Купайся в аплодисментах, эн кошкы на, давай ещё тазьы. Тау кар. Бадӟым тау. Бубылиез эн лёга, учкы, бубыли татын лыба. Ну-ка, давай ещё одӥг пол. Ӵош. Кызьы эктӥськод тон, дышет монэ тоже. Кызьы тон тазьы каркод, ну. Ну-ка. Чебер ай тулысэм, ну-ка, ымдыра, тазьы. Шундыен, пальпотон лысьыостэк кузьмаськод. Йоу! Ческыт сыносконэн, пылодод шудбурен, лулпушлэсь тунлыкзэ усьтӥськод. Бадӟым тау. Егор Маштаков, туж бадӟым тау. Кызьы уллялом на, а? Я, мон мынӥ. Я, давай. Мон ӝыны минут возьмасько ни, ку кошкод ни шуса. Я, пе, мон мынӥ. Ӧз но юа, можно мыныны шуса. Я, пе, мон мынӥ. Мукетыз куное. Самой чеберез, самой дуноез, самой яратоноез. Со яратоно кузпалы. Алёна Тимерханова! Пумиталэ. Тау бадӟым. Алёна Тимерханова! Так, али ваньзэ сценария кароно, яра? Давай. Азьланьтӥськом концертмес, эшъёс! Блин! Малы сокем кесяськиськод, зараза! Ох! Сюлмы сюдӥз дугды. Пельысьтым вир уг поты, явно перепонками передали. Малы сокем зол кесяськиськод тон? Ма, мон задор мылкыдме озьы возьматэме потӥз мынам. Ага. Крезьгурдэс лэзь айфоном, мед мыноз. Берен туй на со задор мылкыддэ, вообще медам адӟымон сое. Малы? Сыӵе умой концертмы мынэ. Сюлэм эктыны куре ке, эктоно, кырӟаны потэ ке, кырӟано, вераськем потэ ке, вераськоно, мылкыдэз поттыны потэ ке, мед потоз. Нош Ванямы милям зажигалочка! Нош сценария ваньмыз гань-гань луыны кулэ, академической концертын кадь. А то весь тыц, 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 тыц. А что тон полицейский сирена кадь кесяськиськод? Вот по сценарию, да что ты? По сценарию милемлы кулэ вал шыпыт гинэ потыны, кырӟан ялыны, и всё. Так ведь нет? Свистокен чайник кадь урмытыны кутскиз. Дэремдэ но малы воштӥ? Ӝуткам дэреме дӥсяса, Ваня азе пото али. Но мар тыныд дэреме нош ӧз кельшы? Укыр кильтро. Иванлэсь юбилейзэ пусйиськом ук, тынэсьтыд ум. Ветлӥськод татын фанфарон. Так, али та камерадэ пилёмон, валад-а? Надоел! Сергей, дугды, дугды. Да надоел со мыным! Какого чёрта пыдулын люкетса ветлӥськод? Первый раз потӥд, мон номыр ӧй вера, чидай. Нет, тон ёриськод но ёриськод, ёриськод но ёриськод. Да что такое-то? Сергей. Али пилё мон та телефонтэ, валад-а? Дуно айфон со, 100 сюрслэсь трос сылэ. Кидэ чикто, значит. Кылын ке ӧд вормы, боды уз юртты, кужымен эн басьты, Сергей. Кужымлэн кужымез кужым бордын гинэ ӧвӧл, кужым визь бордын. Пуктозы тӥяд ке. Вот тау шу, мынам пукны вообще дыры ӧвӧл шуса. Палэнысен снимать ка. Палэнысен, шуиськомы. Кинлы мар, нош кечлы куар, нош Ванялы 35 ар. Буйгад-а? Буйгай. Но озьыен, азьланьтӥськом концертмес. Кызьы тынад, мар отын сценариядъя гожтэмын? Уг тодӥськы, страницаосыз сураськизы. Давай объявить кар но, собере нош ик потом. Кинэ? Да хоть кинэ, фамилизэс кылӥзы ке, всё равно потозы. Калык азьын астэ эн ушъя, калык ачиз тонэ мед ушъялоз. Нош концертмес азьланьтозы Катерина Кенӟали но Юлия Павлова. Пумиталэ соосты! Юля Павлова но, кызьы со ассэ шуэ, Екатерина Кенӟали. Кудӥз, думаете, Кенӟали? Шедез-а, тодӥськоды-а? Ладно. Али луоз сыӵе блок, немножко казачьих песен. Ми туж яратӥськом казачий кырӟанъёс но кырӟаны. И али луоз со тот самый блок. Да. Сыӵе кыӵе вань, да. Тайзэ тодмаськоды, наверно, куноме, да? Наш удмуртский Стас Михайлов. Усъёссэ но бриттэм ни. Только лысый. Тӥни та инструмент сяна чуть-чуть бергес мадё, ладно? Ага. Есть любовь или нет, я не знаю, только знаю, в далёком краю небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. Небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. И девчонку в коротеньком платьице с белым бантиком в русской косе. Уходили с тобой на закате, возвращались домой по росе. Уходили с тобой на закате, возвращались домой по росе. Мы сгорали от счастья и страсти, нужных слов мы найти не могли. И в далёком тумане под утро мы расстаться никак не могли. И в далёком тумане под утро мы расстаться никак не могли. Были ночи полны соловьями, поцелуями аленьких губ. Звёзды падали, медленно тая, освещая таинственный путь. Есть любовь или нет, я не знаю, только знаю, в далёком краю небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. Небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. Небольшую полянку лесную и черёмуху в белом цвету. И черёмуху в белом цвету. Туж бадӟым тау. Сейчас. Да, тазьы каркод ке, как сётэ сразу. Невозможно. Следующий кырӟан туж тодмо, Злобин, не спи, пожалуйста, на тебя грустно смотреть. Следующий кырӟан туж тодмо, нимаське со «Ойся ты, ойся». Ваньзы тодо, Ваня, точно. Да. Ваньзы. Давайте хотя бы припевзэ хотя бы ваньмы ӵош кырӟалом, ладно? Поехали. На горе стоял казак, он Богу молился за свободу, за народ низко поклонился. Ой, трону. Ты не беспокойся, ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я ж тебя не трону. Ты не беспокойся, чтобы жёны дождались и отцы, и дети. Деда на белом свете. Давай! Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я ж тебя не трону, ты не беспокойся. Для людей просил казак, да, благословения, чтобы были хлеб да соль вам в мирных селениях. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я ж тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я ж тебя не трону, ты не беспокойся. Ойся ты, ойся, ты меня не бойся, я ж тебя не трону, ты не беспокойся. Тау бадӟым. Ваня, Андрей, Юля. Катя Кенӟали. Тау бадӟым. Малы Кенӟали, бӧрысь юало. Малы юало? А малы Кенӟали, интересно? Тӥледлы тоже интересно? Мыным тоже интересно. Сколько вроде бы дружим, но ноку но ӧй на кылы, малы Кенӟали. Быжыд усе-а, мар-а, сразу тазьы. Да, шуг-секыт луон дыръя, да, улонын. Вот быж усе но, нош выльыз потэ, нош мон, знаешь, как феникс из пепла восстаю но кошкисько, или Кенӟали кык тазьы чик-чик-чик-чик визьыса. Вау. Вау. Очень душевная история. Всё, тау бадӟым. Спасибо. Нош ӧтисько та сцена вылэ аслэсьтым мусоме. А, бӧрысь потэ-а? Айда ни. Ну, пожалуйста. Ну, учке, кыӵе чебер со туннэ. Ну, прямо. Ну, со каждый нунал чебер, не только туннэ. Милем даже возьыт сылыны вӧзаз. Таиз кырӟан берыктэмын ӟуч кылысь. Кызьы вал кырӟанлэн нимыз? Ну, мон туннэ сыӵе кыӵе вань, мынам блатэ вань туннэ, так что вспоминайте. Айда просто кырӟалом. Ладно, нимаське со «Бусыос», со переведённый ӟуч кырӟан. Кошким. Бусыос вадьсын висъяллямыт, кызьпуэ мынам яратонэ, куаръёсад тынад чыжгорт югыт, нош малы ӧвӧл на гажанэ? Куаръёсад тынад чыжгорт югыт, нош малы ӧвӧл на гажанэ? Со кошке монэн люкиськыса, минутъёс, аръёс кадь кыстӥсько, нуназе но югыт уйёсы каньылын ӧвӧл весь сюлмасько. Кызьпуэ мынам тон чебере, кылзы ай мынам тон мусое, сюлэмме усьтон ик табере, тон мынам весяк яратонэ, сюлэмме усьтон ик табере, тон мынам весяк яратонэ. Мар умой меда дунне вылын, оскыса яратонлэсь дуно, яратон мед луоз котькытын, ми соин луом ӵош котьку но. Алёна Тимерханова, Андрей Корнилов. Но мон сыӵе, кыӵе вань. Кыӵе ке но. Тау бадӟым. Остэ. Нош ик дэремзэ востэм ни тае. Ай-яй-яй. Огезлэсь мукетыз чебер. Ну, мон наоборот шуысал, огшорыгес тазэ дӥсян туртти, обыденно шуод-а, мар-а? Обыденно. Обыда кадь-а, мар-а? Кыл йылад пӧськы, ньылонад йыдыкы шузи. Я, я, эн куатаськы. Давай комплимент верало тыныд. Ну, вера. Гадина. Мар? Удмурт комплимент со, чебер гадёк кышномурт, гадина, значит. Котькыӵе адями ас сяменыз чебер. Кин ке вылтусыныз чебер, кин ке сюлмыныз чебер. Тон, Сергей, кылдэ йыгатозь пелиныд кылзы вал. Лучше концертмы борды ойдо берытском ай. Давай, давай берытском. Али мар милям по сценарию? Кылбур. Кылбур? Ваня, Ванечка, Ванё, кыӵе тон мыным дуно, сюлэммы кеське ия. Мынӥськом сценария! Но кыӵе кылбур ӧвӧл татын? Что за самодеятельность? Кызьы гожтэмын, озьы ик вера. Ну, ярам. Гажано эшъёс, нош ик та сцена вылэ потэ милям яратоно, мусо, чебер, яркыт кизилимы Иван Котельников! Вот всё равно аслэсьтыд кылъёстэ пыртӥд, о, вот всё равно пыртӥд тон. Гадина. Туж умой, туж бадӟым тау. Знаете, мынам мар вераме потэ. Кызьы вообще кырӟанъёс вордско? Вот. Не могу сказать. Тани буквально таиз выль кырӟан, сразу шуисько, таиз выль кырӟан, туннэ ещё выль кырӟанъёс чузъяськозы. Но таиз кырӟан малы ке но йыре лыктӥз ӝыт сярысь. Просто машинаен мынӥсько, бертӥсько Ижевскысь гуртэ. И получается, мон бертӥсько, как раз бертӥсько, да ведь, и со ӝыт. И мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, та-та-та, и сэре отын озьы кылъёс потӥзы. Кытысь соос потӥзы, мон уг тодӥськы. Ну, йырысьтым потӥзы. Ну, сэре в конце мон ваньзэ ещё валэкто. И представьте, дискотека. Удмурт пиос дискотекаын, да? Возьдаськисесь, как обычно. Ну, возраст такой, там, 17, первая любовь, да ведь. Пиос возьдасько, ныл шоры учке, но со подойти стесняется, но со удмурт пиос, со возьдаськись туж ик. Короче, кылзӥське, тӥни та кырӟан со сярысь, нимаське со «Со ӝытэ». Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкинад лэсь? Шулдыр гурез туннэ тодам мон вайисько. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкинад лэсь? Со дырысен мынам сюлмам тон улӥськод. Одӥг ӝытэ тонэ мон пумитай, кыӵе чебер, мусо соку вал ай. Ӧй дӥсьты учкыны мон синъёсад, кыӵе ӟардыт кушым улэ бордад. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкинад лэсь? Шулдыр гурез туннэ тодам мон вайисько. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкинад лэсь? Со дырысен мынам сюлмам тон улӥськод. Мылкыд лобӟе, пачыл потэ сюлмы, шулдыръясько вӧзам ик эшъёсы. Макем пальпотыса учкид шорам, пӧсь тулкымъёс чилектӥзы пушкам. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкинад лэсь? Шулдыр гурез туннэ тодам мон вайисько. Татын дискотека мынэ, деревенский. Эй! Дыр ортчыса мон бертыны потӥ, нош мышкисьтым вазьылэмдэ кылӥ. Малы сокем вазь тон кошкиськод? Я кыль на милемын мон курисько. Малы сокем вазь тон кошкиськод? Я кыль на милемын мон курисько. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ. Нош тон монэ малы кошкыны ӧд лэзь? Шулдыр гурез туннэ тодам мон вайисько. Мон бертӥсько ни вал ук со ӝытэ, нош тон монэ малы кошкыны ӧд лэзь? Со дырысен мынам сюлмам тон улӥськод. Со дырысен мынам сюлмам тон улӥськод. Тау. Туж бадӟым тау! Гажано эшъёс, милям по сценарию антракт. 15 минут. Даур ТВ, калыкен артэ. Эшъёс, али ми Аксион культура дворецлэн фойеяз, татын люкаськемын ни калык, ваньзы чидатэк витё ни концертэз, кин ке буфетын пуке-сиське, кин ке, ну, кто ещё кин мар каре, возьма, кылиз на ӝыны час. Одно вераськом. Ӟечбуресь, тӥ концертэ лыктӥды-а? Мам, скажи да. Да. А тӥ уд вераськиське? Нет, только понимаю. А мае валаськод? Всё понимаю. Ну, снимайте, пожалуйста, возьдаськисько. Тӥ кытысь? С Ижевска. Ӵем ветлӥськоды концертъёсы? Алина Черновалэн деревняысьтыз. А, Алина Черновалэн? А ми отын вал? А ми тодӥськом. А мы смотрели видео. И Алина учкоды, Алина учкиськом. Даур ТВ. Нас покажут, да, на Даур ТВ. А, одно ик, одно ик. Зазвездились, можно сказать. Ну, можно. Салам вералоды-а? Обязательно. Не очень. Скажи. Салам имеете в виду вообще кинлы вераны? Коть кинлы. Коть кинлы. Салам Иван-Самарск гуртысь улӥсьёслы, ваньзылы тазалык, байлык, азинлык. Всё, тырмоз. Всё, тау. Спасибо. Кызьы нимъёсты? Аня. Надя. Тау. А ми вераськиськом мукетъёсын. Ӟечбуресь. Умоесь. Тӥ концертэ лыктӥды-а туннэ? Концертэ, точно. А ми тани Даур ТВ интернет-телеканалэ снимать кариськом репортаж концерт сярысь. Кыӵе мылкыдын туннэ вуиды? Туж умой. Мар возьмаськоды концертлэсь? Всякойзэ, интереснойзэ, чеберзэ. Шулдырзэ. Шулдырзэ. Ӟечсэ. Ӟечсэ. Югытсэ. Точно созьы. Точно. А тӥ? Мон малпасько, мылкыд ӝутскоз та концерт бере. Энергия трос сётоз та концерт. Озьы мед луоз. Кыӵе рядын пукиськоды? Куатетӥ. Ну, матын со. Ну, энергия тырмоз, сузёз тӥ дорысь. Сузёз. Ярам, тау, тау. Тӥледлы тау. Тӥледлы тау. Нимдэс кызьы юаны вунэтӥ? Петыр. Татьяна. Тау. Саша нимы. Ӟечбуресь. Яра тӥледын вераськыны, интернет-телеканал снимать кариськом. Тӥ концертэ лыктӥды-а? Ну, яра, умой шутэтске, я-а? Я. Так, кинэн туннэ на вераське? Ӟечбуресь, Даур ТВ интернет-телеканал, репортаж снимать кариськом концертысь. Тӥ концертэ лыктӥды-а? А? Нет, не буду я разговаривать, пожалуйста. Ойдолэ вераськом. Ми тӥледыз телевизортӥ возьматом. Лыз кофтаен тӥни, кышномуртэн тӥни. Кин? Кин? Ани, лыз чагыр кофтаен сылэ. А, адӟи. А кызьы нимыз солэн? Надежда Филипповна. А? Надежда Филипповна, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мынам нимы Саша, Даур ТВ интернет-телеканал. Мар-о бон монэ таз каро ини, мар-о кароно? Ми репортаж снимать кариськом, да? О, Даур ТВ-е. Осто ини, мар-о. Кылэмды, адӟемды вань-а Даур ТВ сярысь? Вань. Мон отчы подписанная. Вот, табере тӥледыз отын возьматозы. Кылзӥсько но, учкисько но. Кыӵе мылкыдын лыктӥды туннэ концертэ? Туж, туж умой мылкыдын, туж любимой артистмы, потому что выступать каре. Ӟечкылан кылъёстэс вералэ ни, а то. Ой, туж, туж бадӟым тазалык сӥзем потэ та Ванялы. Каждой концертаз мон солэн ветлыны тыршисько. Озьы? Озьы, мынам со контактын, так общаться кариськиськом ми. Туж шумпотыса калык но лыктэ. Быдэс автобус ветлӥськом ми каждый концертэ, акционэ лыктӥськом толэзьлы быдэ. А тӥ асьтэос кытысь? Ува ёросысь ми. А, Уваысь. Удугучин гурт, черкогуртысь. Кылэм вань, адӟем вань. Вот ми ветлӥськом толэзьлы быдэ люкаськыса. Собере Удугучинысь кӧня кузя вуиды? 16 кузя. 16 кузя? 16 кузя лыктӥськом каждый толэзьлы быдэ. Озьы. И постоянно коллектив мукетгес лыктэ, каждыезлэн потэ лыктэмзы удмурт концертэ. Вот, вот. Туж тазалык сӥзем потэ Ванькалы. Туж шумпотӥсько, быгатӥськоды, мылкыдды вань шуыса лыктыны. Туж вань мылкыд, туж вань. Мылкыд вань. Трос калыклэн лыктэмзы потэ но, 16-мес интымы гинэ. Ну, малпасько, Даур ТВ-ен но ми нимаз тӥ доры куке но поталом дыр ай. Поталэ, пожалуйста, пумиталом. Всё, ярам, тау бадӟым. Туж чебер милям отын церковмы. А, церковь-а? Церковмы, лыктэлэ, отчы но пыроды. А нылъёс? Нылъёс но туж чебересь. Черк кадь. Черк кадь чебересь. Вот шонер. Тани пинал пияшмы но лыктэ ай милям. Сессиысь татчы концертэ лыктэ, Ванька доры. Айда, Илья, айда. Возьдаськизы? Пинал пиос но лыкто. Пинал, чебер пиос но вань, нылъёс но вань, да, черкъёс но вань. Да, вань. Всё, малай, тау бадӟым. Лыктэлэ, куное пумиталом. Ярам, тау бадӟым. Так, эшшо кинэн вераськом ай. Ӟечбуресь, Даур ТВ интернет-телеканалтӥ, вераськиськоды-а удмурт кылын? Не буду разговаривать, ум вераськы. Малы? Вот егитъёс малы ке уг лэсьто. Нылъёс, а тӥ кыӵе рядын пукиськоды? Не знаю. Сейчас я 20-й, по-моему. А яра-а вӧзы пуксьыны? Можно? Инты вань-а отын? Не знаю. Вӧзы. Шеккиды ке, пуксе. Я. Всё, 30-тӥ инты. А рядэз кыӵе? 20. 20-тӥ ряд, ярам. Всё, возьмаськом. Я. Буш луиз ке, лыкто, я-а? Тӥ концертэ вуиды-а, нылъёс? Да. Ӵем-а ветлӥськоды акционэ? Да. Да, да. Ӵем? Туннэ кин доры лыктӥды? А, кому пришла? К Ивану Котельникову. Всё, валай, тау. Тау бадӟым. Тӥляд кызьы нимды, яра юаны? Кытысь тӥ вуиды? Анна, кытысь вуиды? Сюмсинский район. О, трос кузя вуиды-а туннэ? Сколько нас? Вить кузя. Вить кузя? Сыӵе зол яратӥськоды, гажаськоды Иванлэсь творчествозэ? Обязательно. Вместе работаем. Кытын? Юбилей, свадьбы. А, тӥ эшшо праздникъёсты нуиськоды? Да. Ойдо вакчияк реклама лэсьтом, нимдэс, фамилидэс, телефондэс вералэ. О, а можно без этого? Можно. Кыӵе ӟечкылан кылъёсты вань Иванлы? Скажи что-нибудь. Скромные люди. Ну, ярам. Мы сегодня отдыхаем. Я. Ми но. Мы сегодня молчим. Я. Ярам, шутэтским, ой. Нылъёс, сылы, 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 сылы. Интервью гинэ басьто. Ух. Ӟечбуресь. Яра тӥледын интервью басьтыны? Ой, берпуметӥ. Мон но. Даур ТВ интернет-телеканал сярысь кылэмды вань-а мар ке? А туннэ концертэ лыктӥды-а тӥ? Ого, ялан ветло. Иванлэсь творчествозэ кызьы дунъяськоды? Ну, усто. А? Туж умой, усто. Кыӵе тужгес но яратоно кырӟанэз? Ай, уг тодӥськы. Чисто ӧз яра. Ваньмыз яра. Снимать тани кепотко, всё. Марлы, марлы? О. Ойдолэ кӧня ке гинэ вераськом. Тӥ кытысь вуиды тани, кылсярысь? Воткакарысь. А, Воткинскысь но вуиськоды? Даже ёросысь. Даже ёрос, кытысь? Ну, Воткинский ёросысь. Ну, кыӵе гуртысь? Шедьжи гурт, Чёрный Ключ. Но мынам ветлэме ӧвӧл. Ну, туж кыдёкын. Туж кыдёкын. Кӧня кузя вуиды собере? Мон да, нылъёсы кык кузя. Нимысьтыз та концертэ, озьы-а? Нимысьтыз. Ялан ветлӥськом. Яра. Концерт мед кельшоз-а вал? Ну, озьы мед луоз. Мылкыдды бурдъяськыса мед кошкоды татысь. Со вылысь ик лыктӥм. Ярам, тау. Тау. Ӟечбуресь, ми телевидениысь, яра одӥг юан сётыны тӥледлы. Ӟечбуресь. Тӥ кытысь вуиды, кызьы нимды тӥляд? Ми Якшурысь. Якшурысь. Завьял ёросысь, Якшур гуртысь. Мар ке учкисько, тӥ гинэ татын удмурт дэремен туннэ сылӥськоды. Мон яратӥсько удмурт дэрем нуллыны. Малы ке, а то сотэк валаны уг луы, удмурт концерт татын яке ӧвӧл удмурт концерт. Вот, вот. Тӥ туж бадӟым ӟечок. Трос кузя вуиды туннэ? Ми эшеным ӵошен. Кык кузя? Кык кузя машинае пуксиськом но кошкиськом. А, туж умой. Ӵем ветлӥськоды-а собере Иванлэн концертаз? Ветлӥськом. Яратӥськоды, ветлӥськоды? Яратӥськом, о, яратӥськом. Кыӵе тужгес но яратоно кырӟанды Иванлэн? Ай, ваньмыз ик яра солэн кырӟамез. Вань кырӟанъёсыз ик умоесь, чебересь. Ачиз но чебер. Ачиз но чебер, кырӟанъёсыз но чебересь. Кузпалыз но мусо. Кузпалыз но мусо, чебер. Нылыз но. Вань семьяез мусо, чебер. Всё, тау. Всё, тау. Ӟеч шутэтске, ява. Ӟеч, ӟеч, а тӥледлы но ӟеч. Ярам, тау. Ярам, озьыен, гажано эшъёс, калык люкаськиз ни дыр, йылпумъяське ни ваньмон дыр концерт азьын. Али асьмеос пыром концертэ, пуксём интыосамы. Даур ТВ-лэн камераез интыяськемын луоз ӵапак шораз. Тӥляд луозы тужгес усто интыос, гажано учкисьёс. О, кыӵе чебер апайёс, песянайёс, воргоронъёс. Ну, мыись, мыись. Ӟечбуресь. Саша, Саша, пот эн, кышка эн, кепыра, пот, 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 Саша. Вероника, со вообще законно-а? Тон концертлэн пумысен-а? Ваньмыз туж умой, Саша. Ваньмыз туж умой. Эн сюлмаськы. Озьыен, ӟечбуресь, эшъёс, юлтошъёс, концертмылэсь кыкетӥ люкетсэ нуомы ми, мон Александр Бикузин. Но мон Вероника Ваулина. Кыӵе умой, эшъёс, Вероника, тонэн татын та сцена вылын сылыны, малы ке шуоно, та зэмос легендарной инты, татын кырӟазы но эктӥзы но ни кинъёс, Мэри Краймбрери, Элджей, Бурито, мон кунгож сьӧрысьёссэ гинэ верасько, нош асьме артистъёс татын кӧня кырӟазы но эктӥзы но ни. Но туннэ та сцена вылын ваньмызлэсь яркыт пиштэ но кырӟа милям удмурт кизилимы Иван Котельников. Эшъёс. Толэзь кырӟанъёссэ тодо ваньзы, мон шуысал, вань удмуртъёс тодо. Котькуд карын, котькуд ёросын, котькуд гуртын тодо, кин со сыӵе Иван Котельников. Эшъёс, нош али кӧня ке ортчытом интерактив, али ваньмы быдэстом Иванлэсь одӥгзэ тодмо кырӟанзэ ӵошен. Али кин ке но кырӟалоз. А кинэ но сое отпевать карозы. Так, мон ӧй вала, тон кызьы потӥд, мон ведь гримёркалэсь ӧссэ туж умой пытсай вал. Гадина! Тон али комплимент вераськод-а? Эй, али ӟуч кылын вера. Эшъёс, эшъёс, дугдэ, дугдэ, эн тышкаське, та шулдыр концертэз керетонэн ум сапталэ. Нош тон кин татын вообще? Мон Бикузин, концерт нуисько. Кыӵе Бикузин? Тон сценариын ӧвӧл? Малы одно сценария мынод, быгатыны кулэ импровизировать карыны. Так, ойдо тазьы вераськом. 28-тӥ октябре. 28-тӥ? О-о. Татын, та сцена вылын, Альбина Беспаловалэн юбилейной концертэз луоз. Вот тон сое ик нуод, валад-а? Нокыӵе сценарийтэк. Валай, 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 валай. Всё. Так, кытчыозь вуиды ни? Ну, интерактив ортчытыны малпаськиськом вал. Молодцы! Вот быгатӥськоды ук, вот чапак сценарий али интерактив луыны кулэ. Так, учкисьёс концертэ мед пыриськозы. Кин интерактив ортчытоз? Давайте. Эшъёс, 28-тӥ октябрёзь мон свободен. А мынам дэреме воштыны кулэ. Ма кӧня дэремъёс вайид тон татчы? Пегӟизы. Так, кызьы интерактив ортчытоно ай? Вот тури-бери Оринае ӧвӧл татын. Али шудысал ни учкисьёсын. Ориночкае мынам. О, малпай. Ваня! Котельников! Котельников, сядь татчы! Ӝог, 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 ӝог пот. Тынад концертэд ук. Тынад юбилеед ук. Мынам. Вот тон ик шулдырты учкисьёсты, валад-а? Ӧжыт гинэ потэ вал верам тӥни та инструмент сярысь. Кин ке адӟылӥз ни та инструментме, да ведь? Со необычный инструмент, мон туж кема со сярысь мечтал, шуом, ӟуч сямен, 12 лет. Мечты сбываются. «Газпромын» просто ужасе шедьтӥ но, соин мечта сбылась. Немножко мадеме потэ. Со обычный, самый такой баян. Ничего в нём такого вроде бы нет, но, допустим, со шудэ тазьы. Баян как баян, озьы ук. Стало грустно, допустим, ну, а? Ачим, да, тани же зӥбылко. Ну. Допустим, скучно стало, тӥни тазьы со звучать тӥни может. В общем, вообще скучно стало, допустим, можно тазьы. Вот. Если, допустим, если баян не нужен, да, ну, включили, допустим, ну, просто вераськом, ладно? Включили тӥни тазьы. И так далее. Тоже интересный инструмент. Озьы ук? Допустим, 9 май. Зачем заказывать оркестр, когда могу приехать я и сыграть вам песню? Ачим, видите? Ну, суть не в том, мон туннэ сыӵе кыш вань, могу себе позволить выйти к вам. Можно? Да? Здравствуйте. Как дела, Алён? Вылӥгес но тубом-а, ма? Тубо. Давайте, мынам сыӵе идея туннэ, знаете, весь тӥ шорам учкиськоды, то, что мон кырӟасько. Давайте али тӥ кырӟалоды, мон тӥлед просто шудо. Тӥ кырӟалоды, ладно? Но мон юртто тӥлед кырӟан тоже. Мон выбрал туж знакомую песню, нимаське со «Ой, мороз, мороз», ваньды тодӥськоды со кырӟанэз, озьы ук? Скоро холода, тем более. Вераським? Точно? Просто мон хотел удмуртсэ выбрать, но удмуртсэ, наверно, тӥ ваньды ӧй тодысалды. А «Ой, мороз, морозэз» ваньзы тодо. Озьы ук? Вина Югова одӥг кырӟан, «Ой, мороз, мороз». Вераським-а? Давайте, поехали. Ӵош и. Ой, мороз, не морозь. Ой, кайф вообще. Эй, не морозь меня. Снимайте кто-нибудь. Не морозь меня. Моего коня. Улыбаемся. Белогривого. Ай, у меня. Ой, ревнивая. Молодцы, ещё! А золгес? У меня жена кто? У меня жена, ай, раскрасавица, ай, ждёт меня домой, ждёт, печалится, ещё ждёт меня домой, ждёт, печалится. Молодцы, ещё. И первый куплет. Ой. Не морозь меня. Ещё золгес. Не морозь меня, моего коня. Вот никто не заснял, может, ещё одӥг пол? Знаете, мынам, честно, мынам мурашкаос султӥзы, ку мон тӥ таысен мынӥ отчы, ку прям зал кырӟаз вообще. Спасибо, туж умой, туж молодцы. Мынам мурашки стали, честно. Только мурашки. Туж бадӟым тау. Мар отын по сценарию дальше? А, по сценарию дальше. Кырӟа Андрей Корнилов. Ну мар, милям эшъёс, чырткемесь! Кыӵе мылкыдды? Жингырась тулысэз, тон ачид, ачид, данъяса верасько мон ачид. Бызьытэк озьылэ, ай, чид, ай, чид, сяськазы номырлэсь мон кутӥ. азьлоге, тон мыйын уг сьӧра сюлэме. Я хоть эрекча, я хоть ветна, малпанам одӥг на гинэ тон. Син азям тусвуед, куараед, куараед но, мон понна со бадӟым шумпотон. Эй, я хоть эрекча, я хоть ветна, малпанам одӥг на гинэ тон. Син азям тусвуед, куараед, куараед но, мон понна со бадӟым шумпотон. Мон понна со бадӟым шумпотон. Андрей Корнилов! Тау, эшъёс, ну, балкон тоже зол мар ай каризы, уг вера мар. Тау! Сергей, Сергей, учкы ай, мар мон шедьтӥ. Мар со? Видеокассета? Тӥ телевидениады али но видикен выриськоды на, мар-а? Оло, тӥледлы календарь кузьмано, может, адӟоды, 21-тӥ даур ни шуыса. Ну, тон, Сергей, молодец, ачид прикол верад но, ачид ик серекъяд. Тон тодӥськод-а меда, мар меда та кассетаын? Уг. Али ик адӟод. Возьматы, учкиськом. Возьматы давай. Звук, звук, звук. Где звук? К нам не приходит ничего. К нам ничего не приходит. К нам, говорит, ничего не приходит. Ладно. Всё, пошли вручать. Мар бен, эшъёс, валады ни дыр, татын Иван Котельников, аслаз дышетӥсеныз Сергей Петрович Богданов. Вашкала кассета, соин куараез ӵушиськем-а, мар-а? Вот сыӵе ни. Мынам малпан кылдӥз, Вероника. Ойдолэ, али татын Иванлэсь но Сергей Петровичлэсь пумиськонзэс радъялом. Тынад сценариед азьло гожтэмын дыр, о? Конечно. Оло, нош дышетӥсез но татын, прям татын ик-а ортчытом со пумиськонэз? Сценария гожтэмын ке, татын луыны кулэ. Зэм но, ӵапак, эшъёс, сценария Сергей Петрович Богданов кытын ке но татын залын, куриськом сцена вылэ потыны. Тани со, тани. Пумитаськом! Ванялэн дышетӥсез, кудӥз татын видеоын ик вал. Так. Иван! Ваняез но потыны куром дыр, о. Так. Но озьыен, видеокассетаен кадь султэлэ. Кызьы, оло, нош тӥляд сценария Сидоров но татын Валерий залын пуке. Ӧвӧл ведь. Кин ке но мед воштыса сое. А? Он зэмос Сидоров заменитель. Иван, та интервью бере кызь арлэсь трос ортчиз ни, вера вал, кызьы улонэд воштӥськиз та дыр ӵоже? Ну, а мар серекъяды, мон отын смешной, да? Ну, мон трос мукет кырӟанъёс, ой, мукет инструментъёсын шудыны дыши ни. Зэм ик-а? Ма, нет, конечно, но кин но проверять уз кары ук. Иван, нош кырӟанъёс трос-а гожтӥд? Трос, трос, туж трос гожтӥ, да. Иван, нош улонысьтыд кыӵе ке лель малпанэд быдэсмиз-а, вот тань кызь арлэсь трос ортчиз ни озьы? Быдэсмиз, да, мон пичи дырысен Алёна Тимерхановаез кышно басьтыны турттӥсько вал. Ӧвӧл, Иван, дугды ай, тон пичи дырысеныд тодмо ни-а, мар-а, Алёнаен? Да, ӧвӧл, конечно, но кин но проверять уз кары ук. Валамон. Нош мар тӥ верасалды, Сергей Петрович? Бен, мар татын вералод. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, нырысь-валысь ик. Ӟечкыламе потэ Ваняез юбилееныз, шуд но тазалык сӥзем потэ, азьланяз творческой вормонъёс мед быгатоз, кырӟан, эктыны сцена вылын озьы ик мед быгатоз азьланяз но, та быдӟа калык люкан мед быгатоз. Семья куспаз туж ӟеч улон, яратон, валан мед луоз, ма больше. Ну, Вани будӥз, кыдаз, зэмос кизили, адӟиськоды ук, зэмос кизили луиз. Туж шумпотӥськом со понна. Озьы ик аслэсьтыз гуртсэ но ӧз вунэты, эшъёссэ но ӧз вунэты, соин ик туж шумпотӥськом. Крезьгуро салам юбилеез понна ваим. Али интернатын ӵош дышетскем эшез но вань ни, кырӟан быдэстозы. Тау. Дугдылы ай, Андрей Корнилов Иванэн дышетскиз-а, мар-а? Сергей Петрович. Так, ӧз, конечно, но проверять нокин но уз кары дыр. Озьыен, эшъёс, яратэ кырӟанэз, кырӟалэ но яратэ ог-огдэс. Тӥ понна та сцена вылын ӵош дышетскем эшъёс Ваня но Андрей! Как сейчас узнать, на следующем видео звук пойдёт или нет? Ньыль. Только нокин но проверять уз кары ук, озьы ук. Давайте гань-гань кариськом и кырӟалом тазэ кырӟанэз. Забыл же бас включить я. Мон же вунэтӥ со, что баян. Ещё раз, поехали. И. Жили, не тужили, нужде да в беде, но веру сохранили в тяжком во труде. Жили, затужили, боль да печаль, совесть хоронили, как нам её жаль. Где ж ты, одинокая гармонь, где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же в жизни катится слеза. Где ж ты, одинокая гармонь, где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же в жизни катится слеза. Жили, не тужили, четверть на столе, вороны кружили на родной земле. Жили, затужили, мёрзлые поля, а кого зарыли, вспомним опосля. Где ж ты, одинокая гармонь, где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же в жизни катится слеза. И где ж ты, одинокая гармонь, где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же в жизни катится слеза. Жили, не тужили, в нужде да в беде, веру сохранили в тяжком во труде. Жили, затужили, боль да печаль, совесть хоронили, как нам её жаль. Где ж ты, одинокая гармонь, где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же в жизни катится слеза. Где ж ты, одинокая гармонь, Где же твои тёмные глаза? Там на берегу горит огонь, так же жизни катится слеза. Там на берегу горит огонь, так же жизни катится слеза. Тау, Андрей Корнилов. Оф. Иван Котельников! Озь дыр! Вазя! Тау, эшъёс, тау. Тау. Сюсьтам пельёс. Тот-тот-тот, крезьгурез. Гажано эшъёс, озьыен, тӥ валады луоз, туннэ милям та мар та сцена вылын? Вау-шоу! Вау-шоу, сюсьтам пельёс! Кин адӟемез, кылэмез вань та сэрегмес радиоын? Вань-а? Вань, туж умой адӟисько, озьыен тодӥськоды. Та сэрегамы радиоын ми берыктӥськом удмурт кырӟанъёсты мыдлань компьютерен, но тодыны кулэ, кин кырӟа но кыӵе кырӟан чузъяське. Озьыен, ми тӥледлы озьы ик дасямы одӥг кырӟан. Пельёстэс сак каре, малпасько, пельёсты тӥляд чик но сюсьтамын ӧвӧл дыр шуыса. Дасесь-а кылзыны? Дасесь-а? Кылзӥськом кырӟанмес. Вань, вань, тани, кин кырӟа? Иван Котельников, шонер! Нош кыӵе кырӟанэз меда? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Мусое кин шуиз? Кин шуиз? Тани татын шуизы. Шонер-а, кылзӥськом? Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ӟечокъёс, кызьы Ванялэсь куаразэ уд тодма, котькыӵе компьютерын берыктэмын мед луоз, Ваняезлэсь куаразэ, тембръёссэ котькин тодэ. Кин вормиз, ми тӥледлы вау-шоу ӧтиськом, эфире лыктоды-а вал-а? Меӵак эфире. Кылзӥське котькуд удмурт арняе «Вау-шоу» радиопрограммаез, 3 часысен 4 часозь ваньмыз мед луоз вау, эшъёс. Нош тӥ понна котьку сямен та сцена вылэ потэ милям яратоно мусо, ненег, яратоно кин? Иван Котельников. Пумитаськом. Кыӵе мар вообще, всё умой? Мылкыдды умой? Точно умой мылкыдды? Ох. Али ещё немножко погрустим, хорошо? Чуть-чуть, совершенно чуть-чуть, потому что али луоз блок, кудӥз слишком личный, шуод-а мар-а, со вордӥськем гурт, со семья, со чыжы-выжыос, в общем, такой небольшой блок. Мон сам так захотел очень сильно. Свои, мои капризы сегодня все выполняют, соин ик. Таиз не по сценарию, мон так захотел, да. Таиз кырӟан мыным туж дуно, туж, туж дуно, со гожтэмын уже 10 ар талэсь азьло, получается. Со туж яратоно бабушкелы посвятить тэмын, нимаське со «Ӵуж анай». Тон ӧй вал монэным ӵуж куаръёс усьыку. Тон ӧй вал монэным сяськаос ӝужаку. Тон кошкид пыраклы, ӧд но вера малы. Сюлэмам нош кылёд табере весяклы. Тон кошкид пыраклы, ӧд но вера малы. Сюлэмам нош кылёд табере весяклы. Ӵош мерттэм кызьпумы бакчаяд весь сылэ. Нуналысь нуналэ со будэ, чеберске. Учкыса со шоры, тусбуе син азям. Чагыресь синъёсыд весь учко кадь шорам. Учкыса со шоры, чин азям. Чагыресь синъёсыд весь учко кадь шорам. Ӵош пукон дыръёсмы ӧжыт вал ӵужанай. Верано кылъёсме верало ай малпай. Нош туннэ мӧзмонме кырӟанэн кырӟасько. Визьбуро кылъёстэ улонам кутӥсько. Нош туннэ мӧзмонме кырӟанэн кырӟасько. Визьбуро кылъёстэ улонам кутӥсько. Азьло кадь ик дорад туж потэ вуэме. Усьтыса капкадэ, тон верасал: нош вуид-а, пие? Но уд поты азям, уд но вера кылдэ. Тон кошкид ми дорысь мукет дуннее. Но уд поты азям, уд но вера кылдэ. Тон кошкид ми дорысь мукет дуннее. Вылысен нош али шорамы учкиськод. Та кырӟан кылъёсме шӧдӥсько, кылӥськод. Тон ваньмыз понна мыным вождэ эн вай, ӵужанай. Бен озьы луылэ улонын, дыр вуиз, мон валай. Тон ваньмыз понна мыным вождэ эн вай, ӵужанай. Бен озьы луылэ улонын, дыр вуиз, мон валай. С днём рождения. Туж бадӟым тау. Котьку но, наверно, валаськом асьмеос берлогес ни, то, что, ой, что бертылоно анай-атайёс доры, бабушкаос доры, вераськоно, а то веран кылъёсме, малпасько вал, вераны но уже бер вал, соин ик. Яратэ чыжы-выжыостэс, семьястэс, ӵемгес бертылэ соос доры. Вераським. Следующий кырӟан тоже потӥз, со, интересная ситуация вал, ваньзэ уг вера но, короче, татын вань уйвайёс, наверно, да? Ларисаез адӟисько, мама, папа. Так, кто ещё? А, Вася Перевозчиков, Руслан. Кто ещё? Ягвай Дуръёс татын! Ты тоже татын, да? В общем, Уйвай сярысь таиз кырӟан нимаське «Улица Уйвайская». Поехали! Нет ничего прекрасней и родней, чем красота деревни моей. Там, где родился я, ждёт меня всегда дом и улица моя. Там, где родился я, ждёт меня всегда дом. Помнишь, друг, с тобою вечерком за девками следили мы тайком? И знает лишь она, как радовался я, родная улица моя. И знает лишь она, как радовался я, родная улица моя. Улица, улица, улица Уйвайская, улица родная моя. Улица, улица, улица Уйвайская, улица родная моя. Так жаль, что быстро так летят года, но я приеду вновь опять сюда. За небо голубое, за детство золотое спасибо, улица моя. За небо голубое, за детство золотое спасибо, улица моя. И улица, улица, улица Уйвайская, улица родная моя. Улица, улица, улица Уйвайская, улица родная моя. Таиз мынам ураме, кстати. Моя улица. Чё? Улица, улица, улица родная моя. За небо голубое, за детство золотое спасибо, улица моя. Улица, улица, улица Уйвайская, улица родная моя. За небо голубое, за детство золотое спасибо, улица моя. За небо голубое, за детство золотое спасибо, улица моя. Спасибо, улица моя. Тау! Последний фотка вал, кытын мон формаен, мон бертӥ армиысь и туж мӧзми деревнялэсь, и мон просто гулял. И тӥни сыӵе фотка сюриз, видимо, басьтӥзы, яраз, видимо, отын мон кӧй ай, али похудел чуть-чуть уже. И соин ик мон просто красовался своей природой, гуртмылэн, и свистнули фотку, на авторские права не спросили даже, ну ладно. Следующий кырӟан самый дуноос сярысь, наверно, милям улонамы, со нылпиос сярысь. И та сцена вылэ мон ӧтисько аслэсьтым кузпалме, Алёночкаез. А, тӥ ваньды потӥськоды? Ой, ой, не, сюрприз! Кыӵе ке но сюрприз! Айда сюда встанем, посередине встанем. Зачем туда пошли? Ачи. Здравствуйте. Таиз милям самый яратоно кырӟанмы. Кылъёссэ гожтӥз мынам анае, Анифа Тимерханова. Со татын, кстати, татын. А крезьгурзэ гожтӥз мынам кузпалэ Иван Котельников. Хоп-хоп. Поехали. Можно кырӟаны милемын ӵош. Мон улӥсько та дуннеын нылпиосын шудо шуыса. Мон учкисько со шоры, шунтӥсьёсы но муспотон нылпиосы. Жингыр-жингыр куараосы шулдыртыто корка пушме. Мусо лякыт учкемъёсын кузятыло гумырме. Мусо лякыт учкемъёсын кузятыло гумырме. Тӥ мынам мусоосы но, тӥ мынам зарниосы, сюлэмез шунтӥсьёсы но муспотон нуныосы. Тӥ мынам мусоосы но, тӥ мынам зарниосы, сюлэмез шунтӥсьёсы но муспотон нылпиосы. Иван Мишуш, давайте. Тӥ мынам мусоосы но, тӥ мынам сюлэмез шунтӥсьёсы но муспотон. Тӥ мынам мусоосы но, тӥ мынам зарниосы, сюлэмез шунтӥсьёсы но муспотон нуныосы. Сюлэмез шунтӥсьёсы но муспотон нылпиосы. Тау бадӟым. Спасибо. Нет, нет, нет. Сейчас по моей команде. Спасибо. Дорогой наш Ванечка, любимый наш, сегодня ты собрал самых близких по сердцу, по духу людей. Это твой зритель, это твои друзья, это твои самые близкие и родные. И мы очень любим тебя. Спасибо, я вас тоже очень сильно люблю. Ты для нас самая-самая большая поддержка. Спасибо тебе за это. Тоже верамед потэ-а? Ну, давай пару слов к микрофону. Мар-а? С днём рождения, пап! Всё? Данила тоже должен был сегодня выступать с группой, играть на барабанах. О, полетело всё уже. Ну, так вот получилось. В следующий раз, значит. Корманам поно. Вань. Милана, скажи с днём рождения папе. С днём рождения, папа. Спасибо. Спасибо, Вань, спасибо. У нас для тебя есть ещё один сюрприз. Смотрим на экран. Уважаемый, прекрасный, обалденный, офигенный музыкант Удмуртской Республики Иван, да, мы от всей души, семья Сильнок, поздравляем тебя с твоим днём рождения, желаем неиссякаемой творческой энергии и вдохновения. Да. Желаем, чтобы твоя музыка приносила людям удовольствие и счастье. Да. Желаем, чтобы ты всегда оставался таким же доброжелательным, добродушным, весёлым человеком. Да. Пусть у тебя всё в жизни получается. Обязательно ждём в гости. Огромнейший, огромнейший тебе привет с сурового севера Ямало-Ненецкого автономного округа, город Тарко-Сале. С днём рождения! Солнечный привет. С юбилеем, Ваня. Ванька, с днём рождения! Загадывай желание. Раз, два, три. В твой день, в твои 35 лет, дарю тебе все эти 35 лет. Будь счастлив. Ванечка, с юбилеем тебя! Поздравляем! Желаем тебе всего самого хорошего, чтоб солнышко наше светило тебе всегда на пути, и чтоб солнышко было всегда внутри тебя. Мы тебя уважаем, любим. У Серёги на колонке всегда играют твои песни. Колонка всегда с собой. Что дома, что на улице. Ӟечкыласьком! Сӥзьыл нуналэ вордӥськем удмурт пияш. Зарни куараё, зарни киё, зарняськем удмурт пияш. Ваня Инмар, чупам тонэ кынысад но, бамад но, киосад но. Удмурт крезьгур шыкысэз али шуг ни син азе пуктыны арганэттэк но тынад кырӟанъёсыдтэк. Мынам Удмуртия радиолэсь тулкымъёссэ но. Азьланяз но чупрес чиньыосыд тазьы ик чупрес мед бызьылозы, арганэдлэн бирдыостӥз капчиен мед кылдозы выль гуръёсыд но одно ик ми доры мед вуозы. Вордӥськем нуналэныд ӟечкыласа, Ваня, мон туж бадӟым тау карисько асьмелэн ӵош ужъёсмы понна но сетъёслы лэсьтэм кырӟанъёсыд понна. Тон туж усто аранжировщик, туж зол шӧдӥсь крезьгурчи. Оскиськом, азьланяз выль ужъёсмы но кисьмалозы шуыса, нош арлэн кырӟанэз концертъёс матысь аръёсы тынад ужъёсыдтэк уз луэ шуыса. Ӟечкыласьком, яратӥськом! Всем ӟечбуресь, кугу салам из Марий Эл, город Йошкар-Ола. Мон Йорга Кача, если что. Иван, поздравляю тебя с юбилеем. Желаю всего самого хорошего, успехов в творчестве, счастья в личной жизни, здоровья и благодарных зрителей, полных стадионов, залов. Всего самого наилучшего. Поздравляю! Вордӥськем нуналэныд гажано, эше, гажано Иван Котельников, удмурт кизили. Иван, ӵужан лунэн. Иван, поздравляем тебя с днём рождения, с юбилеем. Ты прекрасный удмуртский певец. Мы гордимся, что в славной Удмуртии ты популяризируешь свою культуру, свой язык, своё музыкальное наследие. Добрый путь тебе, новых творческих успехов, всего самого наилучшего из Республики Коми. И мы рады, что мы тебя знаем. И любим. Привет, Удмуртия! Пермская группа «Посадские ребята» поздравляет Ивана Котельникова с юбилеем! Вань, все мы прекрасно знаем, что ты невероятно творческая личность. Желаем тебе счастья, здоровья, успехов, достатка, ну и, конечно же, новых песен. И помни, что счастье не за горами. Ну что, Кать, жги! Жги! Ми ваньзэ валаськом, горд пияш Ваньы! С юбилеем! Гажано Ваня Котельников, ӟечкыласьком Эстониысь удмуртъёслэсь тонэ юбилееныд, вордӥськем нуналэныд. Тынэсьтыд кырӟанъёстэ Удмуртиын гинэ уг кылзӥсько, Эстониын но кылзӥсько но ярато. Ӟечкыласьком, шуд тазалык но азинлык, вань Эстониысь удмуртъёслэсь тыныд. Palju õnne! Ӟечкыласьком! Туж неожиданно, конечно. 35 яхт мыным подарили. Слышали ведь, да ведь? Всё, кошкиськом Сочи али ик. Кельшиз-а? Туж необычно, да. Туж интересно. Здравствуйте. А кто у нас здесь именинник? Ваня, Ваня, Ваня. Желаем счастья, блага, радости и тепла. О, Ваня, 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 чтобы светла была твоя голова. Так ведь? Тау. Ванюш, мы так быстро зашли, даже поздравить не успели, быстро-быстренько, да? Мы тебе желаем много-много радости в твоей жизни, чтобы твоя неиссякаемая энергия положительная хватила на всю, на всю, на всю жизнь, на всех нас. Окрыляй, пускай творчество нас исцеляет. Мы тебя очень любим, желаем тебе здоровья крепкого, семейного счастья и много-много-много тепла. Ваня, тон туннэ сыӵе бадӟым празднике вордӥськем, туннэ праздник Покрова Пресвятой Богородицы, озьы ведь. Инмар анай тонэ котьку ултозяз аслаз шобретаз, мед вань аламаезлэсь утёз. И та поклонникъёсыдлэн армиез мед будоз но будоз. Тау, туж бадӟым тау. Шӧдтэк шорысь. Поздравление с конца же, а? Казыр луоз не по сценарию. Казыр, казыр. Не по сценарию. Тӥни та эшъёсмы милям Пермский крайысь. Удмурт деревня. Кызьы вал деревнялэн нимыз? Гондырово или Кипчак? А, Кипчак ведь, да? Капчак. Пермский край, Кипчак. Кибинский район. Ми тодӥськом, Ваня, тон гурман. Инстаграм мы все смотрим. Да? Как там? Сӥль вайид-а? Точно. О! Быдэс макес? Ӵош ми сӥль сиим, кубиста но дыръим, вот ми тыныд ваим. Кубиста или сӥль всё-таки? Сӥль. Ми просто сое ватса возим, отын просто... Отын допингез но вань. О, кошкы, кошкы, ой-ой-ой-ой. Ваньзылэн возьматы. Просто очень вкусно пахнет, соседи, может, там это, принюхались уже. Соин тӥ вазьгес потӥды, не стерпели, да ведь? Да, да. Ладно. Алёна? Это, давай, давай, чик-том иське. Давай, пон. Спасибо. Ваня, тыныд тазалык, байлык, гымырлык. Да. Валаськод. Ми Куйда ёросысь, удмуртъёс тоже тодо сое туж, отын сое уважать каро, возьмало концертэн тэнзэс. Молодец, Ваня. Спасибо. Мыным колбаса, тыныд сяська. Тау, эшъёс, тау, туж бадӟым тау. Спасибо. Вероника, тон дӥськуттэ вошъяса ӧд жадь на? Ага, мынам йыры берга ни таӵе чебер шоры учкыса. Кышномуртэз валам понна кышномурт луыны кулэ, Сергей. Озьыен, мон головокружительной кышномурт. О, видимо, а эшшо пыдъёсы но куалекъяло на малы ке но. Озьыен, мон эшшо сногсшибательной. Видимо. А мон изюм сиыны яратӥсько, мон соку изюмительной воргорон-а, мар-а? Ну, видимо, костюмед гинэ тынад начаргес. Ачид тон начаргес, валад-а? Нормальной костюм, туж тузы мар ке. Ну, астэ ачид ӧд ке макта, нокин но уз макта. Ну, укыргес тузонӟемын-а, мар-а, мон шуысал. Тон ачид тузонӟемын, валад-а? Та, мон та костюмме выпускноям басьтӥ. Мон сюанам но та костюмен вал. Тёщалэсь бускельзэ ватыку но гу гудыны мон та костюмен ик ветлӥ, валад-а? Сэре мыным тон кадь вуж костюм дӥсяса лыктоно вал-а, мар-а? Эшшо ке кокошник йыр вылам. О-о. Малы тыныд кокошник? Со вообще-то воргорон арбери. Ӧй вал-а? Ну, балетын эктӥсьёс вань ук. Вань. Колготки дӥсяса экто соос. Экто. Ну, эктыны номыр медаз люкеты шуыса, колготказы мар донго соос? Ракушка. Ӟуч кылын ракушка, удмурт кылын кокошник. Мон малпасько вал, Сергей, тон визьмо адями шуыса. Кӧня тани час ужаськом ни, эшшо малпасько, визьмо пияш, а тон воксё. Ой, ну ярам, мар на татын сценариедъя? Так. А мон юнме шорысь эктӥсьёсты тодам вай-а, мар-а? Али Иван Котельников татын быдэс дискотека ортчытоз. Ну, ортчытоз ке, ортчытоз, озьыен, ойдолэ ваньмы ӵош пумиталом сое. Мед милям Ванямы чилялоз кизили сямен дискотека, зажигай, Иван Котельников! Ваня, давай! Ну, эшъёс, ӧжыт тодмо кырӟанъёс табере кошкозы. Ну, соосыз но тодмо вал но. Таосыз именно дискотечный. Ну всё, эктӥськом, султӥськом. Наоборот, султӥськом, эктӥськом. Вераським, возьдаськытэк, нокин но туннэ юэмын ӧвӧл. Ладно? Тем более тӥ ваньдэс друг друга почти не знаете даже. Кошким. Поехали. Кӧня тол, кӧня гужем ортчизы ни со дырысь, асьмеос куке лушкем, пумиським шӧдтэк шорысь. Нош али понтэм сӥзьыл лыдъяське кусыпамы, бен луоз ук туж каньыл, асьмеос ке тупамы. Бен луоз ук туж каньыл, асьмеос ке тупамы. Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Дыр уг малпа возьманы, кыстӥське улон синйыз. Ойбыре ни чиданэ, ку вуоз ини тулыс. Со вуиз ке дорамы, йырвизьмес тырыштомы, яратон крезьгурамы сяськаен бурдъёз садмы, яратон крезьгурамы сяськаен бурдъёз садмы. Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз. Мусое, мусое, тон мынам яратонэ но дуное. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Ку вуоз шуныт тулыс, шумпотоз нош асьмемыз. Тау! Тау нылъёслы! Спасибо. Знаете, мыным мылкыд таӵе ноку но как будто ӧй вал. Туж умой мылкыд. Правда, пӧсяй ни чуть-чуть, но ничего. Тани та мында кузя люкаськыса, мон чуть-чуть хочу объяснить, потому что трос комментариос вуо, Мон всех люблю, честно. Мон никогда не за, ну, чтобы там плохо человеку сказать. Мон всех люблю, даже если какие-то непонятные сообщения приходят. Мон, ну, валасько, соос тоже сыӵеесь, кыӵеесь вань. Ничего с этим не поделать, озьы. И тани таӵе объяснение мынам. Немножко мон год тому назад ветлӥ на передачу Андрею Малахову, да, «Песня от всей души». Ваньды учкиды, наверно, и туж трос вопрос, малы ӧй вал удмуртский кырӟан. Туж трос вопросъёс. Озьы ук? Вот табере тӥни сыӵе гинэ пичи гинэ валэктон. Чё думаете? Там всё по сценарию, не как тут. Да. Отын ваньмыз по сценарию. Ну, дело в том, то, что монэ ӧтизы именно кырӟанэн «Мне не спится». Со кырӟан ласянь мон тоже берлогес верало. Монэ со кырӟанэн именно ӧтизы, и действительно там всё по сценарию. Там половину срезали, даже мон пел удмуртские песни за столом. Но раз программа идёт час 40, а снимали 4 часа, соин ик половину срезали. То, что надо было им оставить, они, конечно же, оставили. Соин ик мон весь шуисько: в следующий раз мынӥ ке, обязательно луоз удмурт кырӟан. Ну и таиз кырӟан уже тоже туж яратоно луиз, нимаське со «Мне не спится». Вот и зацвели сады, и душистый аромат дарят нам цветы. Вот такое время года, когда поёт душа, и в любую непогоду мне снова не до сна. Вот такое время года, когда поёт душа, и в любую непогоду мне снова не до сна. А почему? А мне не спится, мне не спится, когда черёмуха цветёт там под окном. А спит деревня, спит столица, а мне не спится всё равно. И не устанет сердце биться, и не изменятся слова. Ай, надо ж было так влюбиться, что даже кругом голова. Я к тебе опять спешу, снова в руках цветы. Про любовь свою скажу, улыбнёшься ты. Подарю тебе букет я, тепло своей души. Соловей зальётся звонко у реченьки в тиши. Подарю тебе букет я, тепло своей не забудь. Ног не чую под собою, крылья за спиной. Обнимаю и что делаю? Так счастлив я с тобой. Ног не чую под собою, крылья за спиной. Ой, ой, обнимаю и целую, так счастлив я с тобой. Давай! А мне не спится, мне не спится, когда черёмуха цветёт там под окном. А спит деревня, спит столица, а мне не спится всё равно. И не устанет сердце биться, и не изменятся слова. Ай, надо ж было так влюбиться, что даже кругом голова. Давайте, Ванюша, да, давайте. А мне не спится, не. А спит деревня, спит, а мне не спится, всё. И не устанет сердце биться, и не изменятся слова. Ай, надо ж было так влюбиться, что даже кругом голова. Тау. Микрофонэд уг ужа. Эн кесяськы. Тау. Иван Котельников. Тау, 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 тау. Иван, шулдыр гуръёстэ кылыса, мон малпай, нылпиосы но мед эктозы. Соин ик вань нылпиосме татчы ӧти, нылпиос. Ойдолэ, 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 потӥськом, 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 потӥськом. Так, тани татчы чебер султы. Ой, тани. Тон гинэ медад экты, нылпиос но мед эктозы. Пумиталэ Баграш-Биграысь смайликъёс. Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Хлопок. Второй. Шагай, давай, танцуй со мной. Весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ой-ой-ой-ой-ой. О-о-о. Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Кричим, молчим и по коленям в такт стучим. Весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ой-ой-ой-ой-ой. О-о-о. О-о-о. Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Прыжок. Второй. Иди со мной и громче пой. О-о-о. Е-е-е. Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Как жизнь? Окей. У всех? Окей. Научим танцевать друзей. Весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ай-яй-яй, весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ай-яй-яй-яй-яй. Весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ай-яй-яй, весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ай-яй-яй-яй-яй. Чикурику! Ванялэн нылпиосыз! Чикурику! Баграш-Биграысь покчиос. Баграш-Биграысь детский садикысь смайликъёс. Туж молодцы, молодцы. Милям всё уже, всё, всё. Кельшиз, видимо, да ведь? Пичи гинэ кузьым тӥледлы, спасибо. Туж молодцы, быгатӥськоды. А чё, Богдану где? А? Богдану. Богдану щас дам, ещё не дошёл же. Просто пакет был женский сначала, Богдан. А одӥгез кылиз-а? Спасибо, девочки. Аплодисменты ещё одӥг пол. Уз ни кошке соос? Уз ни? Всё. Таиз нормальный костюмем? Нормально? Ну, раз концертын вань трос ӟучъёс, соин ик мон решил спеть одну известную песню русскую, чтоб Ваня Злобин не спал. Вот. Тӥ сое туж умой тодӥськоды, нимаське со... Совершенно верно. Есть красивая одна девушка на земле. Давайте ваньмы ӵош кырӟалом. Поехали. Есть красивая одна девушка на земле. Она милая, симпатичная по себе. Я весь мир отдам, я весь мир отдам за неё. Только это всё, только это всё не моё. Я весь мир отдам, я весь мир отдам за неё. Только это всё, только это всё не моё. В шумном городе эта девушка не живёт. Песни грустные и весёлые не поёт. Ну почему она, почему она всё одна? Почему она, почему ко мне холодна? Почему она, почему она всё одна? Ну почему она, почему ко мне холодна? Но когда-нибудь эта девушка всё поймёт, подойдёт ко мне и тихонечко мне шепнёт: «Я люблю тебя, я люблю тебя, милый мой. Поцелуй меня в губы алые, дорогой. Я люблю тебя, я люблю тебя, милый мой. Поцелуй меня в губы алые, дорогой». Давайте, Ванюш, что ж там, есть красивая. Она милая, симпатичная по себе. Я весь мир отдам, я весь мир Типа со фишка сыӵе вал. Туж бадӟым тау. Ваня пел? Точно? Туж умой. Знаете, в детстве ку шуо вал тонэ горд, да? Гордъёс вань-а татын? Трос-а? Тӥлед тоже обидно луэ вал, ку тӥледыз горд шуо вал. Малы ке но, мон дышетскемын вообще-то Дэбесын, вордскемын Уйвайын, но мон Уйвайын дышетски куинь ар, а Дэбесын вообще-то со обрусевший, да, чуть-чуть район. Отын удмуртъёс, ну, тани мон кадь пиналъёс вал ӟучесь ваньзы. Мыным тоже туж шуг, секыт вераськыны ӟуч сямен, соин ик мон, ой, удмурт сямен, соин ик мон применяю иногда русские слова. И шуо вал ку рыжий. Прям, мон пуштӥсько вал, ну, сыӵе вал обидно. Но будэмъя, знаете, мон мар валай, что гордъёс со самой шудо адямиос, оказывается, да. И али мыным верасалзы ке горд, да? Мон шумпотысал, но мон уже сьӧлыктӥ, малы ке но мон горд ӧвӧл ни. А пичи дыръям мон, тани адӟиды ук монэ, да, кыӵе мон вал? Оранжевый был совершенно вообще. Али уже сьӧлыктӥсько. Соин ик мон, ну, не назло уж, а гожтӥ кырӟан, тодӥськоды-а, кыӵе нимаське? «Горд бен мар карод». Со понна шат куректод, озьы ук. И со кырӟанын верамын, кыӵе гордъёс шудоесь, оказывается. Таиз выль кырӟан нимаське «Горд бен мар карод». Кылъёсыз туж, а, кин ке но кылӥз, да, эктон куамынэ кин ветлӥз, со кылӥз. Кылъёсыз туж капчиесь, давайте последний припевзэ кырӟалом ӵош. «Горд бен мар карод». Одӥгаз пичи гинэ гуртын, ӟечъямо калык пӧлын, мон вордӥськи, мусо пияш, тӥ монэн, дыр, туж соглаш. Мон вордӥськи, мусо пияш, тӥ монэн, дыр, туж соглаш. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Йыры горд мынам пинал дырысь, тодӥсько бен со сярысь. Но мон ӧвӧл сыӵе огнам, трос горд эшъёсы мынам. Но мон ӧвӧл сыӵе огнам, трос горд эшъёсы мынам. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Эксэнзэ вылэм ик мон зарни, горд йыры юрттэ али. Ай, тӥ понна ке кырӟасько, сюлэмдэс вырӟытӥсько. Мон тӥ понна ке кырӟасько, сюлэмдэс вырӟытӥсько. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Ваньмыз ӵош табере, давайте, и... Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, нылъёс монэ ярато. Бен горд мар карод, со понна шат куректод, улонам мон туж шудо, ваньмыз монэ ярато. Вот сыӵе кырӟан. Гордъёс самой шудоесь. Тау! Спасибо. Тау. Сейчас по музыке. Тау. Тау. Иван Котельников! Тон тоже горд. Эх, Сергей асьмелэн концертмы но йылпумъяське ини. Да уж, так-то нормальный нылаш вылэм тон. Ури, бери Ориналэсь но сокем уг мӧзмиськы ни. Ну, тон но, Сергей, умой вылэмед, нормальной воргорон. Только сценарий борды укыр ёрмемын. Так сценариен умойгес ук. Ачид учкы. Тани ваньмыз умой соин. Оло нош нокыӵе но сценарий кулэ ӧвӧл? Тон ма! Кызьы кулэ ӧвӧл? Ойдо асьмеос, Сергей, адӟем каромы Ванялэсь, луомы сыӵе, кыӵе вань. Огдырлы ке но вунэтомы та сценаримес. Блин, чупаме ик потӥз тодэ. Ну, асьмелэн, Сергей, не по сценарию. Кылдэмын ке чупаськыны, о. Мед луоз озьы, кызьы вань. Серёга! Арина! Тон малы весь татын на? Якшур-Бӧдьяын калык концертэ возьма ни, кошким по тракту. Автобус возьма. Арина! Кошким по тракту! Азьло! Аринка! Вперёд по тракту! Серёга, ӵаляк! Айда! Автобусэ вуттано! Серёга, давай! Ӵакгес! Остэ, Инмаре, пегӟиз-а вал? Бон табере мар мон карыны кулэ, кызьы концертэз йылпумъяны? Вероника, сценария, конечно. Нош ик сценарий. Нош али мынам сценариын гожтэмын. Чакламын али ӟечкылан кылъёс. Но озьы эн ӧтём. Иванэз али куром, ӧтиськом татчы потыны сцена вылэ. Иван? Иван Котельников! Эшъёс, вань ке татын ӟечкыласьёс, кинлэн кузьмамез потэ на сяськаосыз, чебер кылъёсыз. Кузьымъёсын, сяськаосын али быгатӥськоды потыны, ӟечкыланы, сётыны ваньзэ Иванлы. Вань, лыкто кадь кинъёс ке но. Вань-а? Олле, олле. Вань, вань. Нош ми чабиськом Ванялы. Уд вераськы-а? Не умею, пе, тодмады ук тӥни та кин, да ведь? Лучшая ведущая Ижевска. Не умею разговаривать. Что я хочу сказать? Вы знаете, энергетика сумасшедшая. Не первый раз. Я, извините, по-русски буду говорить. Я потому что самоучка. По-удмуртски училась только говорить, как родители научили. Вы знаете, энергетика сумасшедшая. Когда я приглашаю их на свои мероприятия, за кулисами вот так сидеть, это очень тяжело. Ты видел, я плясала? Ты, когда нас приглашаешь, ты кушаешь за кулисами всегда? Не ври! Вы знаете, я хочу, чтобы в 35 это был этап, который ты стал на ноги, и ещё больше и лучше покорял вершины. А рядышком вдохновляла всегда женщина, муза твоя. С днём рождения! Прям цвети, пахни. И, знаешь, чуди, Вань, чуди и умей мечтать. Тау, спасибо. Ещё одна есть, Алёна. Айда, поты ни, а мар-а. Алёна Тимерханова, Ванялэн кузпалыз. Вот эту пару я обожаю. Я очень люблю. И слава богу, что жизнь свела так, что мы с ними познакомились. Теперь мои праздники круче и ярче. И тебе тоже. Вдохновляй своего мужчину. Эшшо мон адӟисько, вань на ӟечкыласьёс. Потэ, потэ кузьмалэ сяськаостэс. Туннэ вань ӟечкылан кылъёс Ваня понна, ӟыгыръялэ, чупалэ сое. Тазэ тодмады-а, кин та? Кельшиськом-а ми соин? Дуно но мусо, яратоно пие. Ӟечкыласько тонэ туннэ вордӥськем нуналыныд. Ванялэн анаез, Уйвай гуртысь. Сӥзисько тыныд тазалык, шудбур, кема аръёсын азинскон, шумпотон но яратон. Котьку мед... Всё, извините. Поддержите, пожалуйста. Вань малпанъёсыд мед быдэсмозы. Туннэ кадь ик капчи мылкыдыд котьку мед луоз. Кема аръёсын мед быгатод шумпоттыны аслад быгатонъёсыныд не только элькунысь, но быдэс шаерысь вань калыкез. Выль вормонъёс, выль азинсконъёс, пие. Котьку мед луод таӵе, кыӵе вань. Туж бадӟым тау шуэме потэ учкисьёслы, та люкаськем калыкъёслы яратэмды, гажамды понна. Туж бадӟым тау. Тау. Тӥледлы туж бадӟым тау таӵе зарни перепеч пӧрамды понна. Эшшо Дэбесъёс пото на тани, дышетӥсьёсыз Ванялэн. Ваня, та, малпасько, туннэ вуиз сыӵе нунал, куке дышетскись дышетӥсезлэсь кыдёкегес вамыштыны быгатӥз ини шуыса. Мон туж шумпотӥсько и туж данъяськисько таӵе мынам азьло дышетӥсь пияше вань шуыса. Тынад мылкыдыд, тон малпаськод, зал сыӵе мылкыдо, а тынад мылкыдыд со отчы залэ кошкиз. Азьланяз но ваньмыз, ваньмыз тынад умой мед луоз. Шумпотӥсько. Иванлэн дышетӥсез Галина Образцова. Соколова Наташа мамаез пе мон. Ойдолэ, тӥ хоть берыктӥське, возьматӥське тазьы, ява, тазьы. Кин кузьма, мар кузьма. Ӟеч кылъёс вера татын тани. Наташалэн мамаез, да. Наташа тоже участвовала в конкурсе недавно, пела песню нашу удмуртскую «Талмас» и заняла первое место. Так что мы вашу дочку очень любим и гордимся ей. Туж бадӟым тау. Быризы кадь, ӟечкылан кылъёс но, а вань на, тани эшшо вань на. Ӟечбуресь. Ми Бигроослэн нимынызы пичи гинэ тау кылмес верамы потэ. Та быдӟа сцена вылэ поттӥз милесьтым пичи сяськаосмес. И сюлмысьтым ик ӟечкыласько Ваниез, ми Бигралан сое Вани шуком. Сӥзисько сяськалэсь чеберзэ ымнырады, шундылэсь шунытсэ семья куспады, музъемлэсь узырзэ кисыяды, Инмарлэсь осконзэ сюлмады. Бадӟым тау тӥледлы. Тау. Тау. Но татын концерт вакытэ бубыли лобаз, адӟид-а, Ваня? Бубыли лобаз татын. Бубыли лобаз, ага. Сценарий ӧй вал озьы. Тоже горд, кстати. Вот, и бубылиос толалтэ изьын выдо ни, о. Но со малпаз дыр, пока Ванялэн концертсэ ӧй адӟы, о, изьын уг выды. И соин ик бубыли со сыӵе пус знак туннэ концертад, угось тон озьы ик поръяса валтыны азьлань, кырӟанъёс гожъяны, озьы ик мед быгатод. Ӟечкыласьком тонэ, Ваня! Тау! Юбилеенэ! Иван Котельников! Тау, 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 тау. Ну, мон тоже, наверно, пичи гинэ чидан ещё тӥлед. Туж бадӟым тау. Ну, тоже пичи гинэ веран. Ну, нырысетӥ, наверно, тау туж бадӟым шуо мон анай-атайлы. Со первый матысь адямиос, кудъёсыз вордӥзы, кудъёсыз пуктӥзы пыд вылэ, кудъёсыз сюрес сётӥзы. Туж бадӟым тау, мама, папа, тау. Вот и вань шуса, кема аръёс ӵоже мед улоды на. Здоровье тӥледлы али мар пожелать, только здоровье. Кыкетӥез туж бадӟым тау мон шусал кузпалы, со монэ все эти полтора месяца туж поддерживала, туж вдохновляла. Соин ик, Алён, туж бадӟым тау тыныд, тӥлед, семьялы туж бадӟым тау, что соос мыным юрттӥзы, что выступать каризы, да ведь? Да ведь? Вот, молодец. Туж бадӟым тау Образцова Галина Назарьевналы, малы ке шуоно, кызьы со шуиз, мон пе туж шумпотӥсько, что мынам дышетӥсе монэ вылӥегес тэтчиз. Со неправда, конечно, ведь ми соин ӵош кырӟан гожъяськом, если честно. Тани мынам лыктэ припев, допустим, йырам, да, а куплет мон уже секытгес мар ке но вроде, а время-то мынэ, мон звонить карисько Галина Назарьевналы, шуисько, озьы, озьы, шуисько, вот тани припев мон тӥледлы келясько, давайте, юрттэ, пожалуйста. Представляете, через час-два вуэ мыным куинь куплет уже. Ну, талантливая женщина просто. Озьы ик потӥз ведь кырӟан, Галина Назарьевна, тӥ шуиськоды, тӥ мынэсьтым намного выше. Малы ке шуоно, мон-то просто исполнитель, а, ну, мон так, любитель-исполнитель, шуод-а, мар-а. А тӥляд ведь сюлмысьтым кылъёсты-то сюлмысьтыды пото. Ну, мон тӥледлы чуть-чуть юрттӥсько, конечно, да ведь? И тӥни со кырӟан, «Мне не спится». Со же кырӟан потӥз, учке, кытчы пырак. Ведь со кырӟанэн монэ ӧтизы на второй канал, ну, телевидение, кыкетӥ каналэ, Малахов доры. Со тӥляд но кырӟанды. Туж бадӟым тау со понна но тӥлед. «Горд бен мар карод» кырӟан тоже юрттӥз мыным Галина Назарьевна гожтыны. Вообще, вань выль кырӟанъёсме али юрттӥз гожтыны Галина Назарьевна. Мон туж шумпотӥсько, что со мынам вань шуса, мон сое туж гажасько, яратӥсько. И туж бадӟым тау, конечно, тӥледлы, гажано эшъёс. Ведь кыӵе ми артистъёс, тӥ ке ӧй луысал, ми кытын луысал, кин ми луысал, кинлы ми кырӟасал асьме кырӟанъёсмес. Кырӟанын вань и серемез но, вань бӧрдӥсез но. Разный кырӟанъёс вань, со вот эти эмоции, которые пото пушкысь, соин ик туж бадӟым вот низкий поклон тӥледлы, что тӥ вань милям, туж бадӟым тау ваньдылы, та мында кузя лыктэмды понна. Огромное спасибо всем. Туж бадӟым тау. Трос кырӟамын ни кырӟанъёс, троссэ вутто ай кырӟаны. Мынам азям трос сюресъёс, вутто ай ваньзэ ортчыны. Адӟон кыскоз солань-талань. Вылам усёз шудбур но дан. Кылё сыӵе ик, кыӵе вань удмурт пияш Зарни Иван. нош котыръя тросгес, тросгес шумпотӥсько, ачим сярысь зэмзэ мон верасько. Мон кыӵе вань, озьы ик улӥсько. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Аслам сюрес вылтӥ мон юн вамышъясько, кызьы кулэ, озьы, озьы ик лэсьтӥсько. Сыӵе вылды Инмар монэ сётӥз. Вордскем гуртэ анай-атай вордӥз. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Туж бадӟым тау, эшъёс! Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Тӥни та туннэ мынам, мыным та туннэ самой бадӟым кузьым. Тӥни та концерт. Тау бадӟым тӥлед. Спасибо. Тау. Тау, тау, тау! Концертмылэн кыӵе люкетэз кутске. Ещё одӥг пол. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань, туж капчи, лякыт сямо. Сыӵе, кыӵе вань, вань сюлмысь яратӥсько. Мон сыӵе, кыӵе вань, мон мукет уг лу ноку. Мон сыӵе, кыӵе вань, коть мар вера, коть мар шу. Мон сыӵе, кыӵе вань,